Yoshua fagbale, Yoshua tagbanto. Maude do asina Yoshua. Le Yehowa fait dola, Mose fait kumegbela, Yehowa glona Yoshua. Nan fait vie, ame signé Mose fait pereng tola bena. Nye dola Mose ku, azola, auprès du Koblibola, Midrado, miacho Yordan tosisila yide anyigba, simele Israel vio nan laji, macho tefesi miadu afuela, anami, abele simedongbe na Mose ene, miafa nyigba akeke, cho gbegbe la vado Lebanon, cho fra tosisi gan lato, avado hiti to fe anyigba la katanji, vasede domefu la fe jefe lofu. Le wagbe men keke kata mela, amade ke mata no tere nuo. Elabena ma no plio. Abale si men no ple Mose ene. Nyema gble odi, alo adase le nguo o. Le jidefo, na wakane. Elabena we aklo nye ameo, wa hwa anyigba. Singuti me katam do na miafofo be, macho na o. Abek domenyinu ene. Nusi olebe na wakwenye, na sen, na lejidefo, na wasesi okata nye dola Mose, dena milaji, miga trole yome, dedu sime alomiame o. Ne wajeji na mi, la afisi miayi. Megana segbale siana dole nu ome o. Dengblele nguzaple kelibe na wonu si okata unrode melaji nyue. Ekema jogbe nyue. Ple jijeje ano o moji. De nyemede sena obe. Na sen. Na lejidefo wa. Ngome gaji o. Jiha mega delefo. Ela bena Yehowa. Wo maola ano pliwo. Le afisi nai. Jajadona Yordan tosisila chocho. Azo Yoshua glona apaklola obe. Mizotu asadalame. Mia glona ma obe. Mijra mia penuodo. Elabena nkeke tomegbela. Mia chu Yordan tosisila ayada hwanyigba. Si Yehowa. Mia maula le mia nam. Bewa nye mia to. Yoshua glona Ruben fevio. Gad fait vieux, ple Manasse fait vieux, fait tout fa bena. Mi don kunya si Mose, ma o fait dans la glona milaji, glona mi be, Yehowa mi a fait maula, na anyigba mi le afisia, le Yordan tosisi la fe jefe lofu. Ata mi asro, ple mi a vieux, ple mi a fait lao, achi afisia, kele na mi a fa vaola obe, wa black ba. Akwa mabubua o, acho tosisi akpedo ngube, wa hwanyigba sile tosisi godo. Lesia megbe hafi, miatengu avano afisia. Le Yordan tosisi la fe jefe lofu. Ame olode nyasi aji, o kade jina Yoshua be, mia onusi na glonami. Mia yi afisi na donami la. Abale si miedo to Mose. Le nusi anu menela, nenema tututu, miado to ha, Yehowa, o maolana nopliwo, abalesi o nokle Mose ene. Ame si ame kake o danye o, si achi si trede wo, se ongula, kugodo, ata choji defo kule nguse na klomiayi. Yoshua ta evelia. Rahab ple nkuchalao. Yoshua nan fe vila do nkuchala eve. Cho Israel fasada lame. Le sitim. Bewa cho tosisila. Wale nkude nuon. Le afima le ajame. Vieto le Yeriko. Nkuchalao yidaje bolo. Adesi nkwenye Rahab lagbo. Odibe Yohano afima nkekeve.
ke ame aɖewo yi ɖagblɔ na Yeriko fia be, Israelvi eve, ame siwo ɖi ŋkutsalawo va ɖo dua me fiẽ ma. Ale fia la do dɔlawo ɖo ɖe Rahab be, ɖe asi le amedzroawo ŋu, elabena ŋkutsalawo nye, eye Israelviwo ƒe kplɔlawoe ɖo wo ɖa be, woadi mɔ nyuitɔ si dzi woato aho aʋa ɖe mía ŋu. Ke Rahab ɣla amedzroawo, eye wògblɔ be, ameawo nya va afi sia do ŋgɔ na mi, gake nyemenya ne ŋkutsalawo nye o. Wodzo esi xexeme de asi tsyɔtsyɔ me, eye wòsusɔ vie woatu duawo ƒe agbowo. Nyemenya afi si woyi o. Ne mieɖe abla la, ɖewohĩ miatu wo. Nu si Rahab wɔe nye, ekplɔ ameawo yi xɔta, eye wòɣla wo ɖe ɖetifu si wòsia ɖe afi ma la te. Ale dɔlawo di wo yi keke Yɔdan tɔsisi la to. Esi dɔlawo dze mɔ ko la, wotu dua ƒe agbowo. Hafi woamlɔ anyi la, Rahab yi ɖagblɔ na amedzroawo be, menya nyui be, Yehowa le míaƒe anyigba tsɔ ge na mi. Mí katã míele mia vɔ̃m, miaƒe ŋkɔ Israel sese ɖeɖe dia vɔvɔ̃ lãme na ame sia ame, elabena míese ale si Yehowa ɖe mɔto Ƒu Dzĩ la me na mi esi miedzo le Egipte. Mienya nu si miewɔ Sixɔn kple Ɔg, Amoritɔwo ƒe fia eve siwo le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣedzeƒe lɔƒo, kple ale si miegblẽ woƒe anyigba, eye mietsrɔ̃ dukɔ blibo la gbidigbidi. Nu sia ta míele mia vɔ̃m ŋutɔŋutɔ. Nya siawo sese ɖe dzi le mía ƒo, elabena Yehowa, miaƒe Mawue nye Mawu gã le dziƒo, eye menye Mawu dzodzro aɖeke o. Ke azɔ la, mika atam nam kple Yehowa, miaƒe Mawu la be, miave nye ƒometɔwo nu, elabena nye hã menyo dɔme na mi. Azɔ mina dzesim abe kakaɖedzi ene, be miaɖe fofonye kple danye, nɔvinye ŋutsuwo kple nɔvinye nyɔnuwo ƒe agbe, kpe ɖe woƒe nunɔamesiwo ŋu, eye be miaɖe mí tso ku me. Amedzroawo lɔ̃, eye wodo ŋugbe nɛ be, ne mafia mía yomemɔ o la, ekema míakpɔ egbɔ be, wò kple wò ƒometɔwo katã mianɔ dedie. Míatsɔ míaƒe agbe aʋli mia ta. Esi Rahab ƒe xɔta kɔ wu dua ƒe gliwo ta la, esa kalẽgbe aɖe ɖe eƒe fesre ŋu, eye wòna amedzroawo ɖiɖi to ka la ŋu ɖe anyigba le dua godo. Rahab gblɔ na ŋkutsalawo be, misi yi toawo dzi, minɔ afi ma ŋkeke 3 va se ɖe esime ame siwo le mia yome dim la natrɔ agbɔ, ekema miate ŋu atrɔ dzo azɔ. Ŋutsuawo gblɔ nɛ be, atam si nèna míeka fifia la, mabla mí o, negbe ne míege ɖe anyigba la dzi, eye nètsɔ avɔ dzĩ tsi ɖe fesre si nètsɔ mí toe la nu, eye nèkplɔ fofowò kple dawò, nɔviwò ŋutsuwo kple wò ƒometɔwo katã va wò aƒe me o la, míedze agɔ o. Ne ame aɖe do go le wò aƒe me yi mɔtata dzi la, eƒe ʋu nanɔ eya ŋutɔ ƒe ta dzi, menye míawoe wɔe o. Ke hena ame siwo anɔ aƒewo me la, amea ƒe ʋu ava míaƒe ta dzi ne míeka asi eŋuti. Ke ne egblɔ nu si wɔm míele na ame aɖe la, atam si nèna míeka la, mebla mí o. Rahab gblɔ na wo bena, melɔ̃ ɖe miaƒe ɖoɖo siawo dzi, abe ale si miegblɔe ene. Ale wòɖe asi le wo ŋu woyi, ke etsi ka dzĩ la ɖe fesre la ŋu. Ŋkutsalawo yi toawo dzi, eye wonɔ afi ma ŋkeke 3 va se ɖe esime ame siwo nɔ wo yome tim la di wo le afi sia afi le mɔwo dzi do kpoe, eye wotrɔ gbɔ va dua me. Ŋkutsala viawo ɖi tso toawo dzi, eye wotso tɔsisi la. Wogblɔ nya sia nya si dzɔ na Yosua, Nun ƒe vi. Wogblɔ be, kakaɖedzi blibo li bena, Yehowa atsɔ anyigba la katã na mí, elabena afi ma tɔwo katã le mía vɔ̃m ŋutɔŋutɔ. Yosua
Yoshua ta etonlia. Yordan tɔsisi la tsotso. Yoshua kple Israelviwo katã fɔ ŋdi kanya, eye wodze mɔ tso Sitim va ɖo Yordan tɔsisi la to le fiẽ me. Wotsi afi ma dɔ ŋkeke ʋɛ aɖewo hafi tso tɔsisi la. Le ŋkeke etɔ̃a gbe la, kplɔlawo tsa le asaɖa la me, eye woɖe gbeƒã na ameawo be, ne miekpɔ nunɔlawo, ame siwo nye Levitɔwo kɔ Yehowa, miaƒe Mawu la ƒe nubablaɖaka la, ekema miho miadze wo yome. Mieva afi sia kpɔ o, eya ta nunɔlawo afia afi si miayi la mi. Gake migate ɖe nubablaɖaka la ŋu kplikplikpli o. Mina dometsotso abe kilomita 1 ene nanɔ miawo kple nubablaɖaka la dome. Mikpɔ gbɔ be yewomete ɖe ŋu wu nenema o. Yoshua gblɔ na ameawo be, mikɔ mia ɖokui ŋuti, elabena etsɔ la, Yehowa le nukunu gã aɖe wɔ ge. Yoshua gblɔ na nunɔlawo le ŋdi me be, mikɔ nubablaɖaka la, eye miakplɔ mi atso Yordan tɔsisi lae. Ale wodze mɔ. Yehowa gblɔ na Yoshua be, made bubu gã aɖe ŋuwò egbe ale be, Israelviwo katã nanya be, meli kpli wò abe ale si menɔ kple Mose ene. Gblɔ na nunɔla siwo kɔ nubablaɖaka la be, woatɔ ɖe tɔsisi la nu. Yoshua ƒoƒu Israelviwo katã nu, eye wògblɔ na wo be, miva miase nya si Yehowa, miaƒe Mawu la gblɔ. Egbe la, miadze si kɔtɛe be, Mawu gbagbe la le mia dome, eye wòanya Kanaantɔwo, Hititɔwo, Hevitɔwo, Perizitɔwo, Gagasitɔwo, Amoritɔwo kple Yebusitɔwo le anyigba si xɔ ge mia la fifia la dzi. Mibu eŋu kpɔ, Mawu, ame si nye Aƒetɔ na xexea me katã ƒe nubablaɖaka akplɔ mi atso tɔsisi lae. Fifia la, mitia ame 12, ame ɖeka tso Israel ƒe to ɖe sia ɖe me, hena dɔ tɔxɛ aɖe wɔwɔ. Ne nunɔla siwo kɔ Yehowa, anyigba la katã ƒe Aƒetɔ ƒe nubablaɖaka la, ka afɔ Yordan tɔsisi la me teti ko la, eƒe tsi siwo le sisim yi anyigbeme la nu atso, eye woazu gli. Ale esi ameawo do le asaɖa la me yina be woatso Yordan tɔsisi la, nunɔla siwo kɔ nubablaɖaka la dze ŋgɔ na wo. Azɔ Yordan tɔsisi la ɖɔ, gbagba le nuɣeyi katã, gake esi nunɔla siwo kɔ nubablaɖaka la ɖo Yordan tɔsisi la nu la, eye wokɔ woƒe afɔ ka tɔsisi la to teti ko la, dzigbetsi la dzidzɔ sisi, eye wòzu gli le adzɔge na wo le du aɖe si woyɔna be Adam la gbɔ, le Zaretam lɔƒo. Ke tsi si nɔ sisim yina ɖe anyigbeme la, si yi ɖe Araba alo Dzeƒu la me. Ale tsi la ƒe sisi tɔ keŋkeŋ, eye ameawo tso tɔsisi la ɖi go ɖe Yeriko kasa. Nunɔla siwo kɔ Yehowa ƒe nubablaɖaka la tɔ ɖe anyigba ƒuƒui dzi le Yordan tɔsisi la titina. Ale Israelviwo katã tso eme va se ɖe esime dukɔ blibo la tso tɔsisi la le anyigba ƒuƒui dzi. Yoshua ta enelia. Yordan tɔsisi la me ƒe kpe 12. Esi ameawo katã tso tɔsisi la dedie la, Yehowa gblɔ na Yoshua bena, tia ame 12 tso Israel dukɔ la me, ame ɖeka tso to ɖe sia ɖe me, eye nàgblɔ na wo be, woatsɔ kpe 12 tso teƒe si tututu nunɔlawo tsi tsitre ɖo le Yordan tɔsisi la titina. Woatsɔ kpe 12 siawo ayi ɖe teƒe si miaƒu asaɖa anyi ɖo le zã sia me. Ale Yoshua yɔ ame 12 siwo wòtia tso Israelviwo ƒe to ɖe sia ɖe me, eye wògblɔ na wo be, miyi Yordan tɔsisi la titina, afi si nubablaɖaka la le. Mia dome ɖe sia ɖe natsɔ kpe ɖeka ɖe abɔta tso afi ma. Kpeawo ƒe xexlẽme nanɔ 12, ɖeka ɖe to 12awo dometɔ ɖe sia ɖe nu. Mitsɔ wo tu ŋkuɖodzikpe
alebe ne mia viwo abia mi gba ɖe gbe be nu kae ŋkuɖodzikpe sia le fafia ma hã la, miagblɔ na wo be Yɔdan tɔsisi la dzidzɔ sisi le nubablaɖaka la ŋgɔ. Esi wotso Yɔdan tɔsisi la, tsi la ƒe sisinu tso. Kpe siawo anye ŋkuɖodzikpe na Israelviwo tegbetegbe. Israelviwo wɔ abe ale si Yosua ɖo na wo ene pɛpɛpɛ. Wokɔ kpe 12 tso Yɔdan tɔsisi la titina. Kpe ɖeka ɖe to ɖeka ɖe sia ɖe nu, abe ale si Yehowa ɖo na Yosua ene tututu. Wokɔ kpewo yi afi si woƒu asaɖa anyi ɖo le zã me, hewɔ ŋkuɖodzikpe ɖe afi ma. Yosua hã kɔ kpe 12 tu ŋkuɖodzikpe bubu ɖe Yɔdan tɔsisi la titina. Le teƒe si nunɔlawo tsi tsitre ɖo, ŋkuɖodzikpe sia gali egbe. Nunɔla siwo kɔ nubablaɖaka la tsi tsitre ɖe tɔsisi la titina va se ɖe esime wowɔ ɖe ɖoɖo siwo katã Yehowa gblɔ na Yosua to Mose dzi la dzi. Ameawo ɖe abla zɔ tɔʋu ƒuƒui la me. Esi ameawo katã tso tɔsisi la vɔ la, nunɔlawo kɔ nubablaɖaka la tso tɔʋu la me va wo gbɔ le go dzi, eye wodze ŋgɔ na wo. Ŋutsu siwo tso Ruben kple Gad ƒe towo me kple Manase ƒe to afã me la bla akpa na aʋawɔwɔ, eye wodze ŋgɔ na Israelviwo abe ale si Mose ɖo na wo ene. Aʋawɔlawo abe ŋutsu 40,000 ene tso le Yehowa ŋkume yi gbedzi le Yeriko lɔƒo. Gbe ma gbe nye ŋkeke gã aɖe na Yosua, elabena Yehowa de bubu gã aɖe ŋu le Israelviwo katã ŋkume. Ale wobui, eye wovɔ̃e abe Mose ene le eƒe agbemeŋkekewo katã me. Yehowa gblɔ na Yosua be wòaɖe gbe na nunɔla siwo kɔ nubablaɖaka la be woado go le Yɔdan tɔsisi la me. Yosua wɔ ɖe Yehowa ƒe nya sia dzi, eye esi nunɔlawo ɖo afɔ tɔsisi la ƒe go kemɛ dzi ko la, tɔsisi la gade asi sisi me, eye wògagbagba ɖe eƒe gowo dzi abe tsã ene. Nukunu sia va me le ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke 8 dzi. Gbe ma gbe la, Israel dukɔ blibo la tso Yɔdan tɔsisi la, eye woƒu asaɖa anyi ɖe Gilgal le Yeriko ƒe ɣedzeƒe lɔƒo. Wokɔ kpe 12 tso Yɔdan tɔsisi la me tu ŋkuɖodzikpe ɖe afi ma. Yosua gaɖe nu si ŋkuɖodzikpe la le fafiam la gɔme na Israelviwo hegblɔ be, ne mia viwo va bia mi gba ɖe gbe be, nu ka ta kpe siawo le afi sia ɖo, eye nu ka fiam wole hã la, miagblɔ na wo be, kpe siawo le ŋku ɖom nukunu gã si dzɔ, si me Israel dukɔ la zɔ ƒuƒuiƒe hetso Yɔdan tɔsisi la dzi. Migblɔ ale si Yehowa, miaƒe Mawu la na tɔsisi la mie le míaƒe ŋkume, eye wòna wònɔ memie nenema va se ɖe esime mí katã míetso tɔsisi la. Nenema tututue Yehowa wɔ na mí esi míeva ɖo Ƒu Dzĩ la to ƒe 40 enye si va yi. Ewɔ sia ale be xexemedukɔ katã nanya be Yehowae nye Mawu Ŋusẽkatãtɔ la, ale be mí katã míavɔ̃e tegbee. Yosua ta 5. Aʋatsotso le Gilgal. Esi Amoritɔwo, ame siwo nɔ Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣedzeƒe lɔƒo kple Kanaantɔwo, ame siwo nɔ Dzeƒu la nu, se be Yehowa na Yɔdan tɔsisi la mie, ale be Israelviwo te ŋu zɔ ƒuƒuiƒe le tɔʋu la me hetso tɔsisia la, dzi ɖe le wo ƒo, eye vɔvɔ̃ ɖo wo ŋutɔŋutɔ. Yehowa gblɔ na Yosua be, tsɔ kpe nàwɔ hɛwo, eye nàtso aʋa na Israel ŋutsuwo katã. Yosua wɔ ɖe Yehowa ƒe ɖoɖo la dzi, eye wòtso aʋa na Israel ŋutsuwo katã le Aralɔt togbe la gbɔ. Azɔ la, susu si tae wòwɔe ɖo lae nye esi: ame siwo katã do tso Egipte, ŋutsu siwo katã ate ŋu ayi aʋa la, ku ɖe gbea dzi esi wodo go tso Egipte.
Wotso aʋa na ame siwo katã do go tso Egipte. Ke wometsoe na ame siwo katã wodzi le gbea dzi esi wodo go tso Egipte la o. Israel dukɔ la tsatsaglã la le gbea dzi ƒe 40 sɔŋ va se ɖe esime ŋutsu siwo katã tsi eye woate ŋu ada aʋa esi wodzo le Egipte la ku. Womeɖo to Yehowa o, eya ta Yehowa ka atam be yemana woade anyigba si ŋugbe yedo na Israel, anyigba si dzi notsi kple anyitsi bɔ ɖo la dzi o. Ale Yosua tso aʋa na wo viŋutsuwo, ame siwo tsi va xɔ ɖe wo fofowo teƒe la azɔ. Esi wotso aʋa na ŋutsuawo vɔ la, dukɔ blibo la tɔ ɖe asaɖa la me va se ɖe esime abiawo ku. Yehowa gblɔ na Yosua be, egbe la, miaƒe kluvinyenye le Egipte ƒe ŋukpe la ɖe ɖa, eya ta woyɔa teƒe ma va se ɖe egbe be Gilgal, esi gɔmee nye ɖeɖe ɖa. Esime wonɔ asaɖa me le Gilgal le Yeriko gbedzi la, woɖu Ŋutitotoŋkekenyui le ɣleti la ƒe ŋkeke 14lia ƒe fiẽ. Gbe ma gbe ƒe fiẽ nye ŋkeke gbãtɔ si dzi woɖu nukuwo tso Kananyigba la dzi. Woɖu bli meme kple amawo maʋamaʋã. Esi ŋu ke la, mana megadza o, eye womegakpɔe va se ɖe egbe. Eya ta tso gbe ma gbe dzi la, woɖua Kananyigba dzi nukuwo. Mawudɔla aɖe ɖe eɖokui fia Yosua. Esime Yosua nɔ teƒe si te ɖe Yeriko ŋu, eye wòfɔ kɔ dzi ko la, ame aɖe si lé yi ɖe asi la do ɖe ŋkume kpoyi. Yosua te ɖe ŋu, eye wòbiae be, mía dzie nèle loo, alo míaƒe futɔe nènyea? Ŋutsu la ɖo ŋu be, Yehowa ƒe aʋakɔ ƒe aʋafiae menye. Yosua tsyɔ mo anyi, de ta agu nɛ kple vɔvɔ̃, eye wògblɔ nɛ be, wò dɔla menye, nu ka nèdi be mawɔ? Yehowa ƒe aʋafia la gblɔ nɛ be, ɖe wò afɔkpa le afɔ, elabena teƒe kɔkɔe aɖee nètsi tsitre ɖo. Yosua wɔ nu si aʋafia la ɖo nɛ, heɖe eƒe afɔkpa le afɔ. Yosua ta adelia. Israelviwo xɔ Yeriko. Wotu Yeriko ƒe agbowo goŋgoŋ le vɔvɔ̃ na Israelviwo ta, eye womeɖe mɔ na ame aɖeke be wòado go alo age ɖe eme o. Yehowa gblɔ na Yosua be, mieɖu Yerikotɔwo kple woƒe fia kple woƒe aʋawɔla sesẽwo katã dzi xoxo, elabena metsɔ wo de asi na mi. Nu si miawɔe nye, wò kple wò aʋawɔlawo katã miazɔ aƒo xlã Yeriko, du la zi ɖeka gbe sia gbe hena ŋkeke 6. Na nunɔla 7 ɖe sia ɖe natsɔ lãdzokpẽwo ɖe asi, eye woadze ŋgɔ na nubablaɖaka la. Le ŋkeke 7 gbe la, wò kple wò aʋawɔla katã miazɔ aƒo xlã dua zi 7, esime nunɔlawo anɔ kpẽawo kum. Ne nunɔlawo ku kpẽa zi ɖeka sesĩe ɣeyiɣi didi aɖe la, ameawo katã nado ɣli sesĩe, dua ƒe gliwo amu adze anyi, ekema miato teƒe sia teƒe age ɖe dua me. Yosua, Nun ƒe vi, yɔ nunɔlawo hegblɔ na wo be, mikɔ nubablaɖaka la, mia dometɔ 7 nakɔ woƒe kpẽwo, eye miadze Yehowa ƒe nubablaɖaka la ŋgɔ. Ale wòɖe gbe na ameawo be, mizɔ yi ŋgɔ, mizɔ ƒo xlã du la. Ame siwo lé aʋawɔnuwo ɖe asi la, nadze ŋgɔ na Yehowa ƒe nubablaɖaka la. Esi Yosua ƒo nu na ameawo vɔ la, nunɔla 7 siwo lé kpẽ 7 ɖe asi le Yehowa ŋkume la zɔ ɖe ŋgɔgbe henɔ kpẽawo kum, eye Yehowa ƒe nubablaɖaka la kplɔ wo ɖo. Ame siwo lé aʋawɔnuwo ɖe asi la dze ŋgɔ na nunɔla siwo nɔ kpẽawo kum, eye ame mamlɛawo dze nubablaɖaka la yome. Kpẽawo nɔ ɖiɖim esi wonɔ nu siawo katã wɔm. Yosua ɖe gbe na ameawo be,
migado aʋaɣli o, migakɔ miaƒe gbewo dzi o, eye migagblɔ nya aɖeke o, va se ɖe gbe si gbe magblɔ na mi be mido ɣli, ekema miado ɣli. Ale wòna wokɔ Yehowa ƒe aɖaka la ƒo xlã du la zi ɖeka. Tete ameawo gbugbɔ yi asaɖa la me, eye wotsi afi ma dɔ. Yosua fɔ ŋdi kanya, nunɔlawo kɔ nubablaɖaka la, eye nunɔla 7 siwo kpẽawo le wo si la, dze ŋgɔ na Yehowa ƒe nubablaɖaka la, eye wonɔ kpẽawo kum. Aʋawɔla aɖewo dze ŋgɔ na nunɔlawo, eye mamlɛawo kplɔ nubablaɖaka la ɖo, le esime kpẽawo ganɔ ɖiɖim ko. Ale wozɔ ƒo xlã du la zi ɖeka le ŋkeke evea gbe, eye wogatrɔ yi asaɖa la me. Wowɔ alea ŋkeke 6. Le ŋkeke 10 ƒe fɔŋli la, wogadze mɔ, ke azɔ ya la, womegaƒo xlã du la zi ɖeka o, ke boŋ woƒo xlãe zi 7. Esi woƒo xlã du la zi 7 la, nunɔlawo ku kpẽawo sesĩe ɣeyiɣi didi aɖe. Yosua ɖe gbe na ameawo be, ɣli neɖi, Yehowa tsɔ du sia na mí. Yosua gblɔ na ameawo do ŋgɔ be, miwu ame sia ame, negbe Rahab, gbolola kple ame sia ame si anɔ eƒe aƒe me la ko, elabena exɔ na míaƒe ŋkutsalawo. Migaha naneke o, elabena ele be míatsrɔ̃ nu sia nu gbidigbidi. Ne míewɔ alea o la, dzɔgbevɔ̃e ava Israel dukɔ blibo la dzi. Ke woƒe klosalo kple sika katã kple nu siwo wɔ kple akɔbli kple gayibɔ la, woakɔ wo ŋu na Yehowa. Eya ta mitsɔ wo va de Yehowa ƒe nudzraɖoƒe la me. Esi ameawo se ƒãwo ƒe ɖiɖi sesĩe la, wodo ɣli sesĩe abe ale si woate ŋui ene. Tete Yeriko ƒe gliwo mu dze anyi, eye wokaka le wo ŋkume. Israelviwo ge ɖe du la me bibibi to afi sia afi, eye woxɔ du la. Wotsrɔ̃ nu sia nu le dua me, ŋutsuwo kple nyɔnuwo, ɖeviwo kple ametsitsiwo, nyiwo, alẽwo kple tedziwo. Wotsrɔ̃ nu sia nu keŋkeŋkeŋ. Yosua gblɔ na ŋkutsala eveawo be, miwɔ miaƒe ŋugbedodo dzi, miyi miaxɔ Rahab, gbolola kple ame siwo katã le eƒe aƒe me la ɖe agbe. Ŋkutsalawo yi ɖatu Rahab, eye woxɔe ɖe agbe, kpe ɖe fofoa, dada, nɔviawo kple ame siwo katã nɔ egbɔ la ŋu. Wona ame siawo nɔ Israelviwo ƒe asaɖa la godo. Wotɔ dzo du la kple nu siwo katã le eme la, negbe klosalo kple sika kple nu siwo wowɔ kple akɔbli kple gayibɔ la ko wolɔ yi ɖada ɖe Yehowa ƒe nudzraɖoƒe. Ale Yosua na Rahab, gbolola kple eƒe ƒometɔwo siwo nɔ egbɔ le eƒe aƒe me la tsi agbe, eye wotsi Israelviwo dome va se ɖe egbe, elabena Rahab ɣla ŋkutsala 2 siwo Yosua ɖo ɖe Yeriko. Ɣe ma ɣi la, Yosua ka atam vevi sia be, ame si agbugbɔ Yeriko du sia atso la, fiƒode sia ava edzi le Yehowa ŋkume. Atsɔ via ŋutsu ŋgɔgbetɔ aɖo eƒe gɔmeɖokpewoe, eye wòatsɔ via ɖevitɔ ƒe agbe atsɔ ade agbowo du la nu. Ale Yehowa nɔ kple Yosua, eye eƒe ŋkɔxɔxɔ kaka ɖe anyigba blibo la dzi. Yosua ta 7. Akan ƒe nu vɔ̃. Ke Israelviwo wɔ nu vɔ̃ ɖe Yehowa ŋu. Woda le eƒe se si wòde na wo be woatsrɔ̃ nu sia nu, negbe nu siwo woatsɔ ada ɖe Yehowa ƒe nudzraɖoƒe la ko dzi. Akan, Kami ƒe viŋutsu, si nye Zabdi ƒe tɔgbuiyɔvi, ame si ƒe tɔgbui gãe nye Zera, tso Yuda ƒe ƒomea me la, tsɔ nu siwo ha la ƒe ɖewo na ɖokui. Nu sia na Yehowa do dɔmedzoe ɖe Israel dukɔ blibo la ŋu. Esi woxɔ Yeriko teti ko la, Yosua ɖo ame aɖewo be woatsa ŋku le Ai, si te ɖe Bet Awen le Betel ƒe ɣedzeƒe lɔƒo.
Nkutsalawo trɔ gbe va gblɔ na Yosua be, aenye du sue aɖe ko, miaƒe aʋawɔla 2,000 alo 3,000 gɔ̃ hã ate ŋu axɔ du la bɔbɔe, eya ta mehiã be mí katã míayi o. Ale woɖo aʋawɔla abe 3,000 ene ko ɖa. Ke woɖu Israelviwo dzi bɔbɔe. Wowu Israelvi abe ame 36 ene le aʋakpekpe la me, eye ame bubu geɖewo ku esime futɔwo nya wo tso Ai va se ɖe kpegbaƒe la. Nudzɔdzɔ sia de vɔvɔ̃ lãme na Israelviwo ŋutɔŋutɔ. Yosua kple Israelviwo ƒe ametsitsiwo dze woƒe awuwo. Wotsɔ mo anyi ɖe Yehowa ƒe nubablaɖaka la ŋgɔ, eye wolɔ ke kɔ ɖe tame abe konyifafa ƒe dzesi ene va se ɖe fiẽ. Yosua do ɣli na Yehowa be, O Yehowa, nu ka ta nèkplɔ mí tso Yɔdan tɔsisi la be Amoritɔwo nawu mí? Nu ka ta míekpɔ ŋudzedze le nu si nɔ mía si la ŋu o? Nu ka ta míetsi tɔsisi la ƒe akpa kemɛ o? O Yehowa, nu ka mawɔ azɔ esi Israel si le eƒe futɔwo nu? Ne Kanaantɔwo kple dukɔ bubu siwo le nuto sia me ase nya sia la, woaɖe to ɖe mí, akpe aʋa kpli mí, eye woatsrɔ̃ míaƒe ŋkɔ keŋkeŋ. Ekema nya kae adzɔ ɖe bubu kple ŋkɔ gã si le asiwò la dzi? Yehowa gblɔ na Yosua be, tsi tsitre, nu ka ta nèmlɔ anyigba le? Israelviwo wɔ nu vɔ̃, wogbe nubabla si mewɔ kpli wo la dzi wɔwɔ. Wotsɔ nu siwo meɖe gbe be woatsrɔ̃ la dometɔ aɖewo, wofi wo, da alakpa, eye wotsɔ wo ɣla ɖe woƒe nuwo dome. Esia ta wole Israelviwo dzi ɖum ɖo, eya ta wò aʋawɔlawo le sisim le woƒe futɔwo nu, elabena fiƒode le wo dzi. Nyemaganɔ mia dome azɔ o, negbe ɖeko miaɖe busunu si le mia dome la ɖa hafi. Tsi tsitre, gblɔ na ameawo be, ele be mia dometɔ ɖe sia ɖe nawɔ nu vɔ̃ ɖeɖe ɖa ƒe kɔnu, adzra ɖo na etsɔ si gbɔna. Elabena Yehowa, Israel ƒe Mawu la gblɔ be, ame aɖe fifi, eya ta miate ŋu aɖu miaƒe futɔwo dzi o va se ɖe esime miaɖe nu vɔ̃ ƒe busu ɖa le mia dome. Eya ta le ŋdi la, miava le ɖoɖo nu, to sia to nava, eye Yehowa afia asi to si me fɔɖila la tso. To ma ƒe hlɔ̃wo ava ɖekaɖeka, ekema Yehowa aɖe hlɔ̃ si me fɔɖila la le afia, eye hlɔ̃ ma hã ƒe ƒomeawo ava ɖekaɖeka. Le esia megbe la, ƒome si me fɔɖila le la metɔwo ava ɖekaɖeka. Ekema woatɔ dzo ame si da le sea dzi la ƒe nuwo kple nu sia nu si nye etɔ la, elabena eda le Yehowa ƒe nubabla la dzi, eye wòhe dzɔgbevɔ̃e va Israel dukɔ la dzi. Woƒu kpe Achan. Ale esi ke ŋdi kanya la, Yosua kplɔ Israelviwo ƒe towo va Yehowa ŋkume, eye wòtɔ asi Yuda ƒe to la dzi. Yosua kplɔ Yuda ƒe hlɔ̃wo vɛ ɖekaɖeka, eye wòtɔ asi Zera ƒe hlɔ̃ la dzi. Wokplɔ ƒome siwo tso Zera ƒe hlɔ̃ me la va Yehowa ŋkume ɖekaɖekae, eye wotɔ asi Zabdi ƒe ƒome la dzi. Ale mlɔeba la, wokplɔ Zabdi ƒe ŋutsuwo vɛ ɖekaɖeka, eye wokpɔ be fiafitɔ lae nye Akan, Kami ƒe vi. Yosua gblɔ na Akan be, vinye, tsɔ bubu na Yehowa, Israel ƒe Mawu la, eye nàʋu nu vɔ̃ me, gblɔ nu siwo nèwɔ la nam. Akan ɖo ŋu be, mewɔ nu vɔ̃ ɖe Yehowa, Israel ƒe Mawu la ŋu. Mekpɔ awu nyui aɖe si woƒle tso Babilonia kple klosaloga home aɖe kpe ɖe sikakɔ aɖe ŋuti. Meɣla wo ɖe tome le nye agbadɔ me. Klosalo la le nuawo te. Yosua ɖo ame aɖewo ɖa be woaɖadi nu fifiawo. Woƒu di Achan ƒe agbadɔ me, eye wokpɔ nu fifiawo le tome. Klosalo la nɔ nu bubuawo te, abe ale si Achan gblɔ ene. Wolɔ nuwo katã va da ɖe anyigba le Yosua ƒe afɔ nu. Yosua kple Israelviwo katã kplɔ Akan,
Zera ƒe vi, wotsɔ klosalo la, awu la kple sikakɔ la, eye wokplɔ via ŋutsuwo, via nyɔnuwo, eƒe nyiwo, tedziwo kple alẽwo, eye wokɔ eƒe agbadɔ kple nu sia nu si nɔ esi la yi axɔ balime. Yosua gblɔ na Akan le afi ma be, nu ka ta nèhe dzɔgbevɔ̃e va mía dzi ɖo? Yehowa ahe dzɔgbevɔ̃e va wò hã dziwò azɔ. Ale Israelviwo ƒu kpewo woku, wotɔ dzo wo, eye wofɔ kpewo li kɔ ɖe wo dzi. Kpeawo gale afi ma va se ɖe egbe. Woyɔa teƒe la be dzɔgbevɔ̃e ƒe balime va se ɖe egbe. Ale Yehowa ƒe dɔmedzoe helĩhelĩ nu tso. Yosua ta enyilia. Israelviwo xɔ Ai, eye wotsrɔ̃e. Yehowa gblɔ na Yosua be, mègavɔ̃ o, eye dzi megaɖe le ƒowò o. Kplɔ aʋakɔ blibo la yi Ai, elabena ɣeyiɣi la de na mí azɔ be míaɖu Ai dzi. Metsɔ Ai fia kple eƒe ameawo katã de asi na mi. Miatsrɔ̃ wo abe ale si mietsrɔ̃ Yeriko kple woƒe fia la ene. Ke azɔ ya la, miate ŋu atsɔ woƒe nuwo kple woƒe nyi siwo mieha la, woazu mia tɔ. Na ameawo nade xa ɖe dua godo. Ale Yosua dzra ɖo hena aʋahoho ɖe Ai ŋu kple eƒe aʋawɔlawo katã. Etia eƒe asrafo nyuitɔwo 50,000 ɖo ɖa le zã me. Egblɔ na wo do ŋgɔ be, mide xa ɖe dua ƒe akpa kemɛ. Migade megbe tso dua ŋu fũu o, eye minɔ ŋudzɔ na wo dzi dzedze. Egblɔ na wo be, ne miaƒe aʋakɔ blibo la ho aʋa ɖe Aitɔwo ŋu la, Aitɔwo adogo ava kpe mi na aʋawɔwɔ abe ale si wowɔ zi gbãtɔ ene. Ekema miade asi sisi me, eye woakplɔ mi ɖo va se ɖe esime woƒe aʋawɔlawo katã adogo le dua me. Woagblɔ be, Israelviwo gale sisim abe ale si wowɔ zi gbãtɔ ene. Ekema miadogo tso afi si miede xa ɖo, age ɖe dua me, elabena Yehowa míaƒe Mawu la atsɔe na mí. Mitɔ dzo dua abe ale si Yehowa ɖoe na mí ene. Esiawoe nye nye ɖoɖowo na mi. Ale wodze mɔ zã ma me yi ɖade xa ɖe Betel kple Ai ƒe ɣetoɖoƒe gome. Le esime Yosua kple eƒe aʋawɔla bubuwo tsi asaɖa la me le Yeriko. Esi ŋu ke ŋdi kanya la, Yosua yɔ aʋawɔlawo, eye woawo kple Israel ƒe ametsitsiwo ɖo ta Ai. Yosua kple aʋawɔla siwo nɔ eŋu la yi ɖe dua ƒe agbo gãtɔ gbɔ. Woƒu asaɖa anyi ɖe anyiehe lɔƒo, eye balime aɖe nɔ asaɖa la kple Ai du la dome. Eɣla ame abe 3,000 ene ɖe dua ƒe ɣetoɖoƒe lɔƒo le Betel kple Ai dome. Woɖo asrafoawo ɖe aʋawɔwɔ ŋu. Ame geɖewo nɔ dua ƒe anyiehe lɔƒo, eye ame mamlɛawo nɔ dua ƒe ɣetoɖoƒe lɔƒo. Yosua tsi bali la me le zã ma me. Ai fia kpɔ Israelviwo ɖa le bali la godo, eye wòkpe aʋa kpli wo le Araba gbedzi ŋdi kanya. Ke menya be futɔwo de xa ɖe dua godo o. Yosua kple eƒe Israelviwo si to gbegbe la abe ɖe nugbe menyo na wo ene. Ale Ai fia ɖe gbe na eƒe asrafo siwo katã nɔ dua me la be woati Israelviwo yome. Ale dutaʋlilawo vɔ le dua me. Asrafo aɖeke kura meganɔ Ai alo Betel o. Gawu la, woʋu Ai ƒe agbowo da ɖi siaa. Yehowa gblɔ na Yosua be, tsɔ wò akplɔ do ɖe Ai lɔƒo, elabena matsɔ du la ana wò. Yosua wɔ nenema. Esi xadelawo kpɔ Yosua ƒe dzesia ko la, wolũ ɖe dua dzi, ge ɖe eme eye wotɔ dzoe. Aitɔwo ƒe aʋawɔlawo nye kɔ kpɔ megbe, kasia wokpɔ dzidzɔ la wòyi ɖatɔ keke dziŋgɔli. Mɔ aɖeke meganɔ anyi na sisi o, elabena Israelviwo, ame siwo ɖo ta gbegbe la,
trɔ hena aʋawɔwɔ kpli wo azɔ. Yosua kple Israelviwo katã kpɔ be yewoƒe amewo xɔ dua, eye wotɔ dzui, eya ta wotrɔ hede asi Aitɔwo wuwu me. Israelvi siwo nɔ Ai dua me la do go tso dua me, eye wode asi Aitɔwo wuwu me tso megbe. Ale Aitɔwo tsi Israelviwo dome, eye wowu wo katã. Ame ɖeka pɛ gɔ̃ hã metsi agbe alo si o, negbe Ai fia, ame siwo lé kplɔ vɛ na Yosua. Esi Israelviwo wu Aitɔ siwo nɔ dua godo vɔ la, wotrɔ yi dua me, eye wowu ame siwo katã ganɔ dua me. Ale wowu ame 12,000 siwo nye Aitɔwo katã la gbe ma gbe. Yosua lé eƒe akplɔ do ɖe Ai du la gbɔ, va se ɖe esime wowu Aitɔ mamlɛa. Aitɔwo ƒe lãwo kple kesinɔnuwo ko wometsrɔ̃ o, elabena Israelviwo ƒe aʋawɔlawo tsɔ wo na wo ɖokuiwo. Yehowa ŋutɔe gblɔ na Yosua be woate ŋu atsɔ wo. Ale Ai trɔ zu gli gbagbã siwo li kɔe ɖi va se ɖe egbe. Yosua de ka ve na Ai fia ɖe ati aɖe ŋu, ke esi yenɔ to ɖom la, eɖe tsɔ ƒu gbe ɖe dua ƒe agbo ŋgɔ. Wofɔ kpe gãwo li kɔ ɖe edzi, kpeawo gali va se ɖe egbe. Wogbugbɔ nubabla la wɔ le Ebal to la gbɔ. Le esia megbe la, Yosua tu vɔsamlekpui aɖe na Yehowa, Israel ƒe Mawu la, ɖe Ebal to la gbɔ, abe ale si Mose, Yehowa ƒe dɔla ɖo na Israelviwo be woawɔ ene. Etui abe ale si woŋlɔe ɖe Mose ƒe segbalẽ la me ene be, tsɔ kpe siwo womegba o alo kpa o la tu vɔsamlekpui nam. Yehowa gblɔ nya sia tso Ebal to la ŋuti. Nunɔlawo sa numevɔ kple ŋutifavɔ na Yehowa le vɔsamlekpui la dzi. Yosua ŋlɔ Mose ƒe se ewoawo dometɔ ɖe sia ɖe ɖe vɔsamlekpui la ƒe kpeawo dzi le Israelviwo ŋkume. Azɔ la, Israelviwo katã, woƒe ametsitsiwo, kplɔlawo, ʋɔnudrɔ̃lawo kple amedzro siwo nɔ wo dome la ma ɖe akpa 2 me. Akpa 1 tsi tsitre ɖe Gerizim to la te, eye akpa 2 hã nɔ Ebal to la te. Nunɔlawo kɔ nubablaɖaka la nɔ akpa 2 dome hena yayra nyawo xexlẽ. Wowɔ esia abe ale si Mose ɖo na wo gbe aɖe gbe ene. Yosua xlẽ yayra nya kple fiƒode nya siwo katã Mose ŋlɔ ɖe Yehowa ƒe segbalẽ la me la na wo. Exlẽ se siwo katã Mose de na wo kpɔ la hã na ameha blibo la, si me nyɔnuwo, ɖeviwo kple amedzro siwo nɔ Israelviwo dome la hã nɔ. Yosua ta 9. Gibeontɔwo ƒe amebeble. Ale si Israelviwo ɖu dukɔwo dzi la va ɖo tome na fia aɖewo. Fia sia ƒe dukɔwoe nye esiwo nɔ Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣetoɖoƒe, dukɔ siwo nɔ towo kple togbewo dzi, esiwo nɔ Domeƒu la ŋu kple siwo nɔ dzigbeme heyi keke Lebanon. Dukɔ siawo nye Hititɔwo, Amoritɔwo, Kanaantɔwo, Perisitɔwo, Hivititɔwo kple Yebusitɔwo. Dukɔ siawo ƒe aʋakɔwo wɔ ɖeka enumake hena aʋawɔwɔ kple Yosua kple Israelviwo. Ke Gibeontɔwo, ame siwo nye Hivititɔwo la, se nu si Yosua wɔ Yeriko kple Ai, eya ta woɖo be yewoaflu Yosua. Wodo agba na woƒe tedziwo kple kotoku xoxowo kple waingolo vuvuwo. Wodo awu vuvuwo kple afɔkpa siwo te vuvuwo gagbugbɔtɔ, eye abolo siwo tsɔ ɖe asi hã ƒu hedze fufu. Esi wova ɖo Israelviwo ƒe asaɖa me le Gilgal la, wogblɔ na Yosua kple Israelviwo be, míetso teƒe didi aɖe, míedi be míawɔ ŋutifafa kpli mi. Israelviwo gblɔ na Hitivi siawo be, aleke míawɔ hafi anya be menye teƒe kpui aɖee míetso o? Ne míetso kpuiƒe la, míate ŋu awɔ ŋutifafa kpli mi o. Woɖo ŋu be, míazu miaƒe kluviwo.
Yoshua bia be, ame kawe mienye, afika miecho. Wodong na Yoshua be, wodola ocho anyigba didi are dzi. Miese nu tso Yehowa, miaƒe Mawu la ƒe ŋusẽ kple nu siwo katã wòwɔ le Egypte, kpakple nu si wòwɔ Amoritɔwo ƒe fia eveawo, Sixon, Hesbon fia kple Og, Basan fia si nɔ Astarot ŋu. Eya ta míaƒe ametsitsiwo kple míaƒe amewo gblɔ na mí be, midzra ɖo na mɔdidi aɖe zɔzɔ, miyi Israelviwo gbɔ, eye miatsɔ miaƒe dukɔ na wo, ale miazu woƒe subɔlawo, eye miabia ŋutifafa. Woɖe abolo sia dzodzoe tso abolokpo me teti ko miedze mɔ, ke fifia la, abe ale si miawo ŋutɔ miekpɔe ene la, eƒu hedze fufu. Waingolo siawo nye nu yeyewo, ke fifia la, wodo xoxo hevuvu. Míaƒe awuwo kple afɔkpawo vuvu le mɔzɔzɔ la ƒe didi kple sesẽ ta. Amedzroawo na nuɖuɖu Israelviwo, eye woxɔe abe ɖekawɔwɔ ƒe dzesi ene, le esime womebia Yehowa gbã tso eŋu o. Yosua wɔ ŋutifafa ƒe nubabla kple Gibeontɔwo, eye wòna be woatsi agbe. Israelviwo ƒe kplɔlawo do ŋugbe be yewoawɔ ɖe nubabla la dzi. Nyateƒe la va dze go le ŋkeke etɔ̃ megbe, be Gibeontɔwo ƒe nɔƒe te ɖe Israelviwo ŋu kpokpli. Israelviwo ƒe aʋakɔ dze mɔ enumake be yeaku nya la gɔme, eye woɖo woƒe duwo me le ŋkeke etɔ̃ pɛ ko megbe. Woƒe duwo ƒe ŋkɔwoe nye Gibeon, Kefira, Beerot kple Kiriat Yearim. Ke Israelviwo metsrɔ̃ duawo o le adzɔgbe si Israel ƒe kplɔlawo ɖe na Yehowa, Israel ƒe Mawu la ƒe ŋkɔ me la ta. Israelviwo do dɔmedzoe ɖe woƒe kplɔlawo ŋu le ŋutifafa ƒe nubabla la ta. Kplɔlawo ɖo ŋu be, míeka atam le Yehowa, Israel ƒe Mawu la ƒe ŋkɔ me be, míawɔ nu veviwo o, eya ta míaka asi wo ŋu hã o. Ele be míana woanɔ agbe, elabena ne míetu míaƒe atam la, Yehowa ado dɔmedzoe ɖe mía ŋu. Ale Gibeontɔwo zu kluvi na Israelviwo, wozu nakefɔlawo kple tsidula na wo. Yosua yɔ Gibeon ƒe kplɔlawo, eye wòbia wo be, nu ka ta mieble mí be míaƒe anyigba le didiƒe le afi aɖe ke, le esime wònye ele kpuiƒe, afi sia ko le mía dome ɖo? Fifia la, fiƒode ava mia dzi. Tso egbe sia dzi la, miazu subɔlawo na mí. Ɣe sia ɣi miafɔ nake, adu tsi na mí, hena subɔsubɔdɔwo wɔwɔ na Mawu. Gibeontɔwo ƒe kplɔlawo ɖo ŋu be, míeble mi nenema, elabena míese be, Yehowa ɖo na eƒe dɔla Mose be wòaɖu anyigba blibo la dzi, eye wòatsrɔ̃ ameawo katã le anyigba la dzi. Ale míevɔ̃ mi ɖe míaƒe agbe ta, eya ta míeble mi nenema ɖo. Ke azɔ la, míele miaƒe asi me. Miwɔ nu si dze mia ŋu la kpli mí. Yosua meɖe mɔ na Israelviwo be woawu Gibeontɔwo o, ke boŋ woazu nakefɔlawo kple tsidulawo na Israelviwo. Woawoe aɖu tsi na Yehowa ƒe subɔsubɔdɔwɔwɔ le afi sia afi si woawɔ subɔsubɔdɔ le ko. Ɖoɖo sia gale edzi kokoko va se ɖe egbe. Yosua ta ewolia. Israelviwo ɖu dziehe Kanaan dzi. Esi Adonizedek, Yerusalem fia se ale si Yosua ɖu Ai du, trẽ gbidigbidi, eye wòwu Ai fia, kple ale si wòwɔ Ai fia kple Yeriko fia, kpakple ale si Gibeontɔwo wɔ nubabla kple Israelviwo, eye wozu Israel dzi nɔlawo la, vɔvɔ gã aɖe ɖoe, elabena Gibeon lolo abe fiadu ene, eye wòlolo sãa wu Ai. Evɔ Gibeontɔwo nye aʋawɔla sesẽwo, eya ta Adonizedek, Yerusalem fia ɖo do ɖe fia siawo,
Hebron fia, Hoham, Yamut fia, Piran, Lakis fia, Yafia, kple Eglon fia, Debi. Fia Adonizedek gblɔ na wo be, miva kpe ɖe ŋunye míatsrɔ̃ Gibeontɔwo, elabena wowɔ ŋutifafa kple Yosua kple Israelviwo. Ale Amoritɔwo ƒe fia atɔ̃ siawo ƒoƒu woƒe aʋakɔwo katã ɖekae be yewoaho aʋa ɖe Gibeontɔwo ŋu. Gibeontɔwo ɖo ame ɖe Yosua le Gilgal enumake be, miva kpe ɖe miaƒe subɔlawo ŋu, miva kaba ne miaɖe mí. Amoritɔwo ƒe fiawo katã tso woƒe nɔƒewo le towo dzi va le mía gbɔ kple woƒe aʋakɔwo. Yosua kple Israelviwo ƒe aʋakɔ la ho tso Gilgal, eye woyi be yewoaxɔ na Gibeontɔwo. Yehowa gblɔ na Yosua be, mègavɔ̃ o, elabena mieɖu wo dzi xoxo. Metsɔ wo na mi be miatsrɔ̃ wo. Wo dometɔ ɖeka pɛ gɔ̃ hã mate ŋu anɔ te ɖe mia nu o. Yosua kple Israelviwo ƒe aʋakɔ la zɔ mɔ zã blibo la tso Gilgal, eye woɖi ɖe futɔwo dzi kpoyi. Tete Yehowa na futɔwo vɔ̃ eye wotɔtɔ. Ale Israelviwo wu ame geɖewo le Gibeon, eye wonya ame mamlɛawo, nɔ wo wum le mɔa dzi yi keke Bet Horon kple Azeka kple Makeda. Esi futɔwo nɔ sisim tso toawo dzi henɔ abu ɖim la, Yehowa na kpewo ge tso dziƒo va dze wo dzi hetsrɔ̃ wo le mɔa dzi va se ɖe keke Azeka ke. Ame siwo kpe siawo wu la sɔgbɔ wu ame siwo Israelviwo wu kple yi. Ɣe tɔ ɖe teƒe ɖeka. Esime Israelviwo nɔ Amoritɔwo nyam, nɔ wo wum la, Yosua do gbe ɖa na Yehowa kple gbe sesẽ be, na ɣe natɔ ɖe Gibeon tame, eye nana ɣleti hã natɔ ɖe Ayalon bali tame. Eye ɣe kple ɣleti sia megava o, va se ɖe esime Israelviwo ƒe aʋakɔ la tsrɔ̃ eƒe futɔwo keŋkeŋ. Woŋlɔ nu geɖewo wu esia tso aʋa sia wɔwɔ ŋuti ɖe Yasa ƒe agbalẽ me. Ale ɣe tɔ ɖe dziƒo abe gaƒoƒo 24 sɔŋ ene. Ŋkeke sia tɔgbi mava yi kpɔ o, eye etɔgbi magava kpɔ o tso gbe ma gbe, esi Yehowa tɔ ɣe kple ɣleti le ame ɖeka ƒe gbedodoɖa ta. Ke Yehowa nɔ aʋa wɔm na Israel. Le esia megbe la, Israelviwo ƒe aʋakɔ la trɔ yi Gilgal. Israelviwo wu Amoritɔwo ƒe fia atɔ̃. Amoritɔwo ƒe fia atɔ̃awo si le aʋa la me yi ɖaɣla wo ɖokui ɖe agado aɖe me le Makeda. Esime wona nyanya Yosua be wokpɔ fiawo la, eɖe gbe be woamli kpe gã aɖe axe agado la nu, eye woana dzɔlawo nanɔ afi ma akpɔ gbɔ be fiawo tsi agado la me. Yosua ɖe gbe na aʋakɔ la be, minɔ futɔwo nyanya dzi, eye miawu wo tso megbe, migana woade woƒe duwo me o. Elabena Yehowa miaƒe Mawu la akpe ɖe mia ŋu miatsrɔ̃ wo keŋkeŋ. Ale Yosua kple Israel aʋakɔ la yi futɔwo wuwu dzi. Wotsrɔ̃ aʋakɔ atɔ̃awo katã negbe ame 2 aɖewo koe te ŋu ɖo woƒe du siwo woɖo gli ƒo xlã la me. Le esia megbe la, Israelviwo gbugbɔ yi woƒe asaɖa me le Makeda. Womewu aʋawɔla ɖeka pɛ gɔ̃ hã le wo dome o. Tso esia dzi la, futɔ aɖeke megaho aʋa ɖe Israelviwo ŋu kpɔ o. Yosua ɖe gbe be woaɖe kpe gã la ɖa le agado la nu, eye woakplɔ fia atɔ̃awo vɛ. Ale woʋu agado la, eye wokplɔ Yerusalem, Hebron, Yamut, Lakis kple Eglon fiawo vɛ. Esi wokplɔ fia atɔ̃ siawo va Yosua gbɔ la, eyɔ Israel ŋutsuwo katã, eye wòɖe gbe na eƒe aʋakplɔlawo, ame siwo da aʋa kplii be, mite va, eye miaɖo afɔ ve dzi na fia siawo. Tete wote va, eye woɖo afɔ ve dzi na fia atɔ̃awo. Yosua gblɔ na Israelviwo be, migavɔ̃ gbeɖegbeɖe o. Ŋusẽ nenɔ mia ŋu, eye mialé dzi ɖe ƒo, elabena Yehowa awɔ miaƒe futɔwo katã alia.
Tete Yoshua tsɔ eƒe yi wu fia atɔ̃awo, eye wòde kawo ɖe ati atɔ̃ aɖe ŋu va se ɖe fiẽ. Esime ɣe nɔ to ɖom la, Yoshua na woɖe wo le atiawo ŋu. Wotsɔ wo ƒu gbe ɖe agado si me wosi yi ɖaɣla wo ɖokuiwo ɖo la me, eye woli kɔ kpe gãwo ɖe agado la nu. Kpe siawo gale afi ma va se ɖe egbe. Gbe ma gbe ke la, Yoshua tsrɔ̃ Makeda du la eye wòwu fia la kple ame sia ame si nɔ dua me. Womena ame ɖeka pɛ gɔ̃ hã tsi agbe le du blibo la me o. Tso afi sia la, Israelviwo yi Libna. Yehowa tsɔ du la kple fia la de asi na Israel le afi sia hã. Wowu ame sia ame le dua me, abe ale si wowɔ le Yeriko ene. Israelviwo tso Libna, eye woyi ɖadze Lakis du la hã dzi. Yehowa tsɔ du sia hã na Israel le ŋkeke evelia dzi. Wowu ame sia ame le afi sia hã, abe ale si wowɔ le Libna ene. Esime Israelviwo nɔ aʋa wɔm le Lakis la, Gezer fia Horan va do kple eƒe aʋakɔ be yeaʋli Lakis du la ta. Ke Yoshua ƒe amewo wui, eye wotsrɔ̃ eƒe aʋakɔ blibo la. Yoshua kple Israel katã dzo le Lakis heyi Eglon. Woɖe to ɖe du sia, eye woho aʋa ɖe eŋu. Woxɔ du sia hã gbe ma gbe ke, eye wowu ame sia ame abe ale si wowu Lakistɔwo katã ene. Esi wodzo le Eglon la, woxɔ du sia kple du sue siwo ƒo xlãe, eye wowu amewo katã kple woƒe fia. Womena ame ɖeka pɛ gɔ̃ hã tsi agbe o. Wotrɔ azɔ yi Debi. Woɖu Debitɔwo dzi enumake, wu ame sia ame abe ale si wowɔ le Libna ene. Ale Yoshua kple eƒe aʋakɔ la, woɖu anyigba blibo la dzi. Woɖu dukɔ siwo nɔ toawo dzi, esiwo nɔ anyigba sɔsɔe dzi, kple esiwo nɔ toawo ŋu la dzi. Wowu ame sia ame le anyigba la dzi, abe ale si Yehowa, Israel ƒe Mawu la ɖo na wo be woawɔ ene. Wowu wo tso Kades Barnea yi Gaza, tso Gosen yi ɖe Gibeon. Wowɔ nu siawo katã le aʋadzedze ɖeka pɛ ko me, elabena Yehowa, Israel ƒe Mawu la nɔ aʋa wɔm na wo. Le dziɖuɖu sia megbe la, Yoshua kple Israel blibo la trɔ yi asaɖa la me le Gilgal. Yoshua tawi ɖekelia. Israelviwo ɖu fia siwo nɔ anyigbeme la dzi. Esi Yabin, Hazor fia se ale si Israelviwo nɔ dukɔ dzi ɖum la, eɖo du ɖe Yobab, Madon fia, kple Simron fia, kple Aksak fia, kple fia siwo nɔ togbenyigba la dzi, le dziehe, le Araba, le Kirenet, kple esiwo nɔ Yɔdan tɔsisi la ƒe balime, le Gilgal ƒu la ƒe dziehe, kple fia siwo nɔ ɣedzeƒe togbewo dzi, le ƒuta, te ɖe Nafɔt-Dor ŋu. Eɖo du ɖe Kanaan fia, siwo nɔ Yɔdan tɔsisi la ƒe akpa eveawo dzi, Amoritɔwo, Hititɔwo, Perisitɔwo, kple Yebusitɔwo le tonyigba la dzi, kple Hivitɔwo, ame siwo nɔ Hemon to la dzi, le Mizpa nyigba dzi. Dukɔ siawo katã kplɔ woƒe aʋakɔwo vɛ, eye woƒo ƒu zu dukɔ gã ɖeka ɖe Israel ŋu. Aʋakɔ gã sia kple woƒe sɔwo kple tasiaɖamwo sɔgbɔ abe ƒutake ene. Woƒu asaɖa anyi ɖe Meron tsi dzidzi la gbɔ. Yehowa gblɔ na Yoshua be, megavɔ̃ aʋakɔ gã sia o, elabena etsɔ hafi ɣe alewo yina ɖo la, wo katã woazu nukukuwo le Israel ŋgɔ. Gbã la, tu woƒe sɔwo ƒe atawo, eye nàtɔ dzo woƒe tasiaɖamwo. Yoshua kple eƒe amewo va dze futɔwo dzi le vo me, le Meron tsi dzidzi la gbɔ. Yehowa tsɔ aʋakɔ gã ma de asi ne Israelviwo, eye wonya wo va se ɖe keke Sidon du gã la me, kple Misrefat Maim, heyi Mizpa balime le ɣetoɖoƒe lɔƒo. Futɔwo dometɔ aɖeke metsi agbe o. Yoshua kple eƒe amewo tu ata na
futɔwo ƒe sɔwo, eye wotɔ dzo woƒe tasiaɖamwo abe ale si Yehowa ɖo na wo ene. Esi wotrɔ gbɔna la, Yosua xɔ Hazor du, si nye fiadu na dukɔ ƒoƒu mawo katã, eye wòwu eƒe fia. Wowu ame sia ame le Hazor du la me, eye wotɔ dzo du la. Yosua dze fia mamlɛawo ƒe du bubuawo dzi. Wowu ameawo katã abe ale si Mose gblɔe da ɖi xoxo la ene. Ke Yosua metɔ dzo du siwo nɔ togbɛwo dzi la ya o, negbe Hazor ko. Israelviwo ha du siwo wotsrɔ̃ la ƒe nuwo kple lãwo na wo ɖokuiwo, ke wowu amegbetɔwo katã, elabena nenema Yehowa ɖo na eƒe dɔla Mose. Eya hã gblɔ ɖoɖo ma na Yosua, eye eya hã wɔ nu siwo gblɔ nɛ. Yosua wɔ se siwo katã Yehowa de na Mose la dzi. Ale Yosua ɖu anyigba blibo la dzi. Exɔ Negeb kple Gosenyigba kple Araba kple Israel ƒe tonyigba kple sɔsɔeƒewo. Ale Israelviwo ƒe anyigba keke azɔ tso keke Helak to la gbɔ te ɖe Ser ŋu yi Baal Gad le Lebanon ƒe balime le Hamon to la te. Yosua wu ame mawo ƒe fiawo katã. Yosua tsɔ ƒe 7 wɔ nu siawo katã. Israelviwo mewɔ ŋutifafa kple du aɖeke me tɔwo o, negbe Hivitɔ siwo nɔ Gibeon ko. Wowu ame bubuawo katã, elabena Yehowa ɖo be dukɔ mawo nadi be yewoawɔ aʋa boŋ kple Israelviwo ɖe ŋutifafa wɔwɔ teƒe. Eya ta wotsrɔ̃ wo nublanuimakpɔmakpɔtɔe abe ale si Yehowa ɖo na Mose ene. Le ɣeyiɣi sia me la, Yosua tsrɔ̃ ame dzɔatsu siwo nye Anak ƒe dzidzimeviwo, ame siwo nɔ tonyigbawo dzi le Hebron, Debi, Anab, Yuda kple Israel. Ewu wo katã keŋkeŋ, eye wòtsrɔ̃ woƒe duwo gbidigbidi. Wo dometɔ aɖeke megasusɔ ɖe Israelnyigba dzi o, ke ɖewo ganɔ Gaza, Gat kple Asdod. Ale Yosua xɔ anyigba blibo la abe ale si Yehowa ɖo na Mose ene. Etsɔe na Israelviwo abe woƒe domenyinu ene, eye womae ɖe toawo dome. Ale aʋawɔwɔ nu tso le anyigba la dzi. Yosua tawi evelia. Fia siwo dzi woɖu la ƒe ŋkɔwo. Fia siwo dzi Israelviwo ɖu le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣedzeƒe lɔƒo. Ame siwo ƒe duwo gbã tso keke Anon tɔsisi la ƒe balime va yi Hemon to la gbɔ kple du siwo le gbegbe siwo le ɣedzeƒe lawoe nye siawo: Amoritɔwo ƒe fia Sixɔn, ame si nɔ Hesbon la ƒe fiaɖuƒe keke tso Aroa le Anon balime gbɔ, kple tso Anon tɔsisi la ƒe balime ƒe titina yi ɖatɔ Yabok tɔsisi la si nye Amonitɔwo ƒe liƒo dzi. Gileadnyigba si le Yabok tɔsisi la ƒe dzigbeme egbe la ƒe afã nɔ Sixɔn ƒe anyigba me. Anyigba si tso Araba yi Galilea ƒu la kple ɣetoɖoƒeliƒo dzi heyi anyigbeme ɖatɔ Araba ƒu si nye Dzeƒu la, heɖo ta Bet Yesimot va se ɖe Pisga towo ƒe dziehe ŋu la nɔ fia Sixɔn te. Woɖu Og, Basan fia, ame si nye Rafin ƒe dzidzimeviwo ƒe mamlɛtɔ, nɔ Astarot kple Edrei hã dzi. Eɖu anyigba si tso Hemon to la gbɔ le dzigbeme yi Saleka le Basan to la gbɔ le ɣedzeƒe va yi ɖatɔ Gesur kple Maka fiaɖuƒewo ƒe liƒowo dzi le ɣetoɖoƒe lɔƒo la dzi. Og ƒe fiaɖuƒe yi anyigbeme lɔƒo kple Gileadnyigba ƒe afã kple dzigbeme gome. Ɖatɔ fia Sixɔn, fia si nɔ Hesbon la ƒe anyigba. Mose kple Israelviwo tsrɔ̃ ame siawo xoxo, eye Mose tsɔ anyigba la na Ruben ƒe viwo kple Manase ƒe viwo ƒe afã.
Fia siwo ƒe anyigba Yosua kple Israelviwo xɔ le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣetoɖoƒe la ƒe ŋkɔwoe nye siwo gbɔna. Anyigba la tso Baal-Gad le Lebanon ƒe balime yi Balak to la gbɔ le Seir to la ƒe ɣetoɖoƒe. Yosua tsɔ anyigba sia na Israelviwo ƒe to bubuawo me tɔwo. Teƒe siwo le toawo dzi, togbe ɣedzeƒetɔwo dzi, Yɔdan ƒe balime kple ƒe togbewo dzi, ɣetoɖoƒewo kɔgo kple Negev nyigba la katã le anyigba sia me. Hititɔwo, Amoritɔwo, Kanaantɔwo, Perizitɔwo, Hivitɔwo kple Yebusitɔwo nɔ anyigba sia dzi tsã. Israelviwo ɖu du siawo ƒe fiawo dzi: Yeriko fia ɖeka, Ai si te ɖe Betel ŋu fia ɖeka, Yerusalem fia ɖeka, Hebron fia ɖeka, Yamut fia ɖeka, Lakis fia ɖeka, Eglon fia ɖeka, Gezer fia ɖeka, Debi fia ɖeka, Geder fia ɖeka, Homa fia ɖeka, Arad fia ɖeka, Libna fia ɖeka, Adulam fia ɖeka, Makeda fia ɖeka, Betel fia ɖeka, Tapua fia ɖeka, Hefek fia ɖeka, Afek fia ɖeka, Lazaron fia ɖeka, Madon fia ɖeka, Hazor fia ɖeka, Simron Meron fia ɖeka, Aksaf fia ɖeka, Tanak fia ɖeka, Megido fia ɖeka, Kedes fia ɖeka, Yokneam le Kamel fia ɖeka, Nafodor le Ƒuta fia ɖeka, Goem le Gilgal fia ɖeka kple Tiza fia ɖeka. Ale wotsrɔ̃ fia 51 kple woƒe duwo. Yosua tawi etɔ̃lia. Anyigba si susɔ woagaxɔ. Yosua tsi heku amegã azɔ, eye Yehowa gblɔ nɛ be, fifia ezu amegãɖeɖi, evɔ dukɔ geɖewo gali siwo dzi wòle be miaɖu. Anyigba siwo kpɔtɔ la woe nye: Filisti le Gesu, dukɔwo ƒe anyigba, si tso Sixo tɔsisi la gbɔ le Egipte ƒe liƒo dzi heyi anyiehe ke, elabena wobu anyigba si va tɔ Ekron ƒe liƒo la abe Kanaantɔwo ƒe anyigba ene. Filistitɔwo ƒe fiawo ganɔ Gaza, Asdod, Askelon, Gat kple Ekron, hekpe ɖe Avitɔwo ŋu le dziehe. Kanaantɔwo ƒe anyigba la katã gali kpe ɖe Ara, si nye Sidontɔwo tɔ, heyi keke Afek le Amoritɔwo ƒe liƒo dzi ŋu. Gebalitɔwo ƒe anyigba kple Lebanon nyigba blibo la ɖo ta ɣedzeƒe tso Baal-Gad si le Hermon to la ƒe anyigbeme heyi Hamot mɔ la nu. Sidontɔwo, ame siwo le tonyigba dzi le Lebanon towo kple Misrefat Maim dome la ƒe anyigba hã le eme. Mele klalo be manya dukɔ siawo katã ɖa le Israel dukɔ la ŋgɔ, eya ta bu anyigba siawo katã abe mia tɔwo ene, eye namae na Israel ƒe to 90 kple Manase ƒe to 1 la abe ale si meɖoe na wò ene. Anyigba si le Yɔdan ƒe ɣedzeƒe la mama. Manase ƒe to la ƒe afã kple Ruben viwo, Gad ƒe viwo, xɔ woƒe domenyinu le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣedzeƒe xoxo, elabena Mose tsɔ anyigba sia na wo. Woƒe anyigba la nye teƒe si tso Ariel le Amon tɔsisi la ƒe balime ƒe toga kple du siwo le balime la, to Madeba ƒe togbenyigba dzi yi Dibon. Sixon, Amoritɔwo ƒe fia, ame si ƒe fiadu nye Hesbon la ƒe duwo hã nɔ anyigba la me.
eye wòtso eme yi keke Amon ƒe liƒowo dzi, Gilead kple anyigba si nye Gerusitɔwo kple Makatitɔwo tɔ kple Hemon to la, Basan to la kple Saleka du la kple Og, Basan fia, ame si ɖu fia le Astarot kple Edrei ƒe anyigba dzi. Eyae nye Rafim tɔ mamlɛtɔ, elabena Mose ho aʋa ɖe wo ŋu, eye wònya wo ɖa le anyigba la dzi. Ke Israelviwo menya Gesuritɔwo alo Makatitɔwo o, eya ta wogale Israelviwo dome va se ɖe egbe. Ale si woma anyigba na Israel ƒe to vovovoawo la yi ale: Levitɔwo, Mose mena anyigba aɖeke Levitɔwo o, ke boŋ etsɔ vɔsanu siwo ameawo tsɔ vɛ na Yehowa, Israel ƒe Mawu la na wo. Ruben ƒe to, Mose na anyigba Ruben ƒe to la ɖe ƒome siwo le to la me la ƒe agbɔsɔsɔ nu. Ruben ƒe viwo ƒe anyigba tso Ariel le Anon tɔsisi la ƒe balime ƒe toga, dze le Anon du si le balime la ƒe titina la ŋu, va dze le Medeba ƒe togbewo ŋu. Du siwo nɔ afi ma la woe nye Hesbon kple du bubu siwo le gbadzaƒe: Dibon, Hamot Baal, Bet Balmeon, Yaza, Kademot, Mafat, Kiriatam, Sibma, Zeret, Seba si le to aɖe dzi le balime la tame, Bet Poer, Bet Yesomot kple Pisga to la kɔgo. Du siwo nɔ togbewo dzi kple Sixon ƒe fiaɖuƒe me la hã nɔ Ruben ƒe viwo ƒe anyigba dzi. Sixon nye Amoritɔwo ƒe fia si nɔ Hesbon. Mose wu fia Sixon kple Midian fia bubu siawo: Evi, Rekem, Zur, Hor kple Reba. Israelviwo hã wu afakala Balaam si nye Beor ƒe vi la hã. Yordan tɔsisi lae nye Ruben ƒe viwo ƒe anyigba la ƒe liƒo le ɣedzeƒe lɔƒo. Gad ƒe to, Mose na anyigba Gad ƒe viwo me ƒe agbɔsɔsɔ nu: Yaze kple Gilead ƒe duwo katã kple Amoninyigba ƒe afã heyi Ariel le Raba gbɔ nɔ Gad ƒe viwo ƒe anyigba la me. Anyigba la gatso Hesbon yi Ramat Mizpa kple Betonim, eye wògatso Mahanim yi Lo Debi. Teƒe siwo le anyigba sia me le Yordan tɔsisi la ƒe balime la woe nye: Bet Haram, Bet Nimra, Sukot, Zafon kple fia Sixon, ame si nɔ Hesbon la ƒe anyigba mamlɛa. Anyigba la ƒe liƒo le ɣetoɖoƒe lae nye: Yordan tɔsisi la yi anyigbeme va ɖo keke Galilea ƒu la ƒe dzigbeme. Esiawoe nye du siwo tsɔ na ƒome siwo le Gad ƒe to la me abe woƒe domenyinu ene. Mose na anyigba Manase viwo ƒe to la ƒe afã le woƒe ƒomeawo nu. Ena anyigbawo tso Mahanim, Basan blibo si nye fia Og ƒe fiaɖuƒe kple Yair kple Basan ƒe du blaade nɔ to sia ƒe anyigba me. Wotsɔ Gilead ƒe afã, Astarot kple Edrei, du siwo nɔ Og, Basan fia ƒe fiaɖuƒe me, na Maki, Manase ƒe viwo ƒe to ƒe afã. Esiawoe nye anyigba siwo wotsɔ na Manase ƒe vi Maki ƒe to la ƒe afã le woƒe ƒome nu. Alae Mose ma anyigba si le Yordan tɔsisi la ƒe ɣedzeƒe, afi si ameawo ƒu asaɖa anyi ɖo ɣe ma ɣi le Yeriko gbɔ. Mose mena anyigba aɖeke Levitɔwo o, elabena abe ale si wòɖe eme na woe ene la, Yehowa Mawu lae nye woƒe domenyinu. Yehowa koe nye nu siwo hiã. Yehowa ŋutɔ akpɔ wo ta abe ale si dze ene. Yosua tawie enelia. Anyigba si le Yordan ƒe ɣetoɖoƒe la mama. Esiae nye ale si woma Kananyigba
si le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣetoɖoƒe la na Israelviwoe. Nunɔla Eleazar kple Yosua, Nun ƒe vi kple Israel ƒe towo ƒe ƒomewo ƒe kplɔlawo ma anyigba na ameawo. Abe ale si Yehowa ɖo na Mose ene la, woda akɔ hena anyigba si le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣetoɖoƒe la mama ɖe Israel ƒe to 90 kple afã mamlɛawo dome. Mose tsɔ to 2 kple afã ƒe domenyinu na wo le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣedzeƒe, ke mena domenyinu aɖeke Levitɔwo ɖe ame bubuawo dome o, elabena Yosef ƒe viwo va zu to 2 siwo nye Manase kple Efraim. Womema anyigba na Levitɔwo o, ke boŋ du siwo me woanɔ kple lãnyiƒewo ko wona wo. Ale wowɔ se si Yehowa de na Mose la dzi pɛpɛpɛ le anyigba la mama me. Wotsɔ Hebron na Kaleb. Kaleb nɔ ŋgɔ na ame dɔdɔ aɖewo tso Yuda ƒe to la me, eye wova Yosua gbɔ le Gilgal. Kaleb, Kenizitɔ, gblɔ na Yosua be, eɖo ŋku nya si Yehowa gblɔ na Mose tso nye kple wò ŋu esime míenɔ Kades Barnea la dzia. Mexɔ ƒe 40 ma yi. Mose do mí tso Kades Barnea be míatsa ŋku le Kanaanyigba la dzi. Esi míegbɔ la, megblɔ nu si mekpɔ tututu la nɛ, ke nɔvinye ŋkutsala bubuawo ya do vɔvɔ na ameawo, eye woɖe dzi le wo ƒo dzodzro le ŋugbedodonyigba la dzi yiyi ŋu. Zi ale si menɔ Yehowa, nye Mawu, yome ta la, Mose gblɔ nam be, Kanaanyigba la ƒe akpa si dzi míele la, azu wò kple wò dzidzimeviwo tɔ tegbetegbe. Abe ale si wò ŋutɔ nènya ene la, Yehowa lé agbe ɖe te nam, eye wòna lãmesesẽm tso ɣe ma ɣi va se ɖe fifia, le ƒe 45 siawo me, tso esime míetsa tsaglãla le gbedzi. Egbe la, mexɔ ƒe 85, gake ŋusẽ le ŋunye fifia, abe ale si menɔ esime Mose ɖo mí ɖe ŋkutsaƒe ene. Magate ŋu azɔ mɔ, awɔ aʋa fifia, abe ɣe ma ɣi ene. Eya ta mele biawòm be, nàtsɔ tonyigba si ŋugbe Yehowa do nam la nam. Eɖo ŋku dzi be, le míaƒe ŋkutsatsa me la, míekpɔ Anak viwo wonɔ du gã siwo woɖo gli ƒo xlãe la me. Ke ne Yehowa li kplim la, manya wo ɖa le anyigba la dzi. Yosua yra Kaleb, Yefune vi, eye wòtsɔ Hebron du la nɛ abe eƒe domenyinu ene. Hebron ganye Kaleb, si nye Yefune, ame si hã nye Kenizitɔ la ƒe vi ƒe dzidzimeviwo tɔ va se ɖe egbe, elabena Kaleb ɖo to Yehowa, Israel ƒe Mawu la. Wotsɔ Anakitɔwo ƒe ame xɔŋkɔ aɖe ƒe ŋkɔ na Hebron, eya ta woyɔnɛ tsã be Kiriat Arba. Tso esime Israelviwo xɔ anyigba la, eye wonɔ edzi ko la, afi ma tɔwo megaho aʋa ɖe wo ŋu kpɔ o. Yosua ta 15. Teƒe siwo na Yuda. Anyigba siwo tsɔ na Yuda ƒe viwo la ƒe anyigbemeliƒo dze egɔme tso Edom ƒe dzigbemeliƒo dzi, tso Zin gbegbe la, eye wòtɔ Negev ƒe dzigbeliƒo. Dzigbeliƒo sia tso Dzeƒu alo Fukuku la to le anyigbeme, ɖo ta dziehe tso Akrabin to dzi mɔ la gbɔ heyi Zin. Eɖo ta dziehe to Kades Barnea, to Hezron heyi Ada, trɔ ɖo ta Kaka, eye wòyi Azmon. Eto tɔʋu si le Egipte ƒe liƒo dzi la ŋu heyi ɖatɔ Domeƒu la. Esia nye Yuda ƒe anyigbemeliƒo. Ɣedzeƒeliƒo la tso Dzeƒu la ŋu yi Yɔdan tɔsisi la nu. Anyigbemeliƒo la dze gɔme tso afi si Yɔdan tɔsisi la de nu Dzeƒu la me le. Etso me yi Bet Hogla, Bet Araba ƒe anyiehe, Boham, Ruben ƒe vi ƒe kpe la gbɔ.
Tso afi ma la, liƒo la to Akɔ ƒe balime yi Debi, eye wòtrɔ yi anyiehe kple ɣetoɖoƒe dome ɖo ta Gilgal, le Adumim towo ƒe akpa kemɛ dzi, le balime la ƒe dziehe lɔƒo. Egayi En Semes ƒe tsidzidziwo gbɔ heyi En Rogel. Liƒo la to Ben Himun ƒe balime azɔ, to Yebus, afi si wotso Yerusalem ɖo ƒe dziehe lɔƒo, to ɣetoɖoƒe yi toawo dzi le Ben Hinom ƒe bali tame, heyi ɖase Rafim ƒe balime ƒe seƒe le dzigbeme. Egatso to la tame heyi Nef to la ƒe tsidzidziwo gbɔ, heyi du siwo le Efron to la dzi la gbɔ hetrɔ ɖo ta dzigbeme, ƒoxlã Baal si wogayɔna be Kiriat Yarim, ɖo ta Edom ƒe to Ser gbɔ, yi Yarem to alo Kesalon ƒe dzigbeme, yi Bet Semes heto Timna ŋu. Liƒo la yi togbe siwo le Ekron ƒe dzigbeme la gbɔ, trɔ ɖo ta Sikeron to, Baal to la ŋu, yi Yebnil hewu nu ɖe Dzeƒu la to. Ke ɣetoɖoƒe liƒoe nye ƒu gã la kple ŋunyigbawo. Esia nye Yudaviwo ƒe liƒo godo va kpe le woƒe ƒomeawo nu. Israelviwo xɔ Yeriko. Yehowa gblɔ na Yosua be wòatsɔ Yuda ƒe anyigba ƒe akpa aɖe na Kaleb, Yefune ƒe vi la. Ale wotsɔ Arba du si wogayɔna be Hebron, du siwo wotsɔ Anak fofo ƒe ŋkɔ na Kaleb. Esia ta Kaleb nya Anak ƒe vi etɔ̃awo, Talmai, Sesai kple Ahinam ƒe dzidzimeviwo le anyigba la dzi, eye wòwɔ aʋa kple ame siwo nɔ Debi, du si woyɔna tsã be Kiriat Sefer la me. Kaleb gblɔ be yeatsɔ ye vinyɔnu Aksa na ŋutsu si awɔ aʋa aɖu Keresife dua dzi. Otniel, Kenaz ƒe vi, ame si nye Kaleb ƒe tɔɖiyɔvi la, ɖu dua dzi. Ale Kaleb tsɔ via nyɔnu Aksa na Otniel wòzu srɔ̃a. Esi Otniel kple Aksa dze mɔ yina woƒe nɔƒe la, Aksa gblɔ na Otniel be yeabia anyigba ye fofo kpe ɖe esiwo na ye xoxo la ŋu. Ale wòɖi le eƒe tedzi dzi be yeaƒo nu kple ye fofo. Kaleb tso eŋuti. Kaleb biae be, nu kae hiã wò? Aksa ɖo ŋu be, na nu bubu aɖem, elabena anyigba si nènam la nye gbegbe sɔŋ. Na teƒe si tsi le lam. Ale Kaleb tsɔ tsivudo si le to dzi kple balime la nɛ. Esia nye anyigba si wona Yuda ƒe viwo. Woƒe du siwo nɔ Edom le Negeb ƒe liƒowo dzi la woe nye Kebzel, Ede, Yagu, Kina, Dimona, Adada, Kedes, Hazo, Itnan, Zif, Telem, Bialot, Hazo Hadata, Kiriot Hezron, si nye Hazo, Anan, Sema, Molada, Hazagada, Hesmon, Bet-Pelet, Hazasual, Beerseba, Biziotia, Bala, Im, Ezem, El-Tolad, Kisel, Homa, Ziklag, Madmana, Sansana, Lebot, Silhin, In, kple Rimon. Du siawo katã de 29 kple kɔƒe siwo ƒo xlã wo. Du siwo tsɔ na Yuda ƒe viwo le gbadzaƒe la woe nye Ethar, Zora, Asna, Zonua, Enganim, Tapua, Enam, Yamut, Adulam, Soko Azeka, Sarim, Aditaim, Gedera, alo Gederotim. Du siawo nye du 14 kple kɔƒe siwo ƒo xlã wo. Wogatsɔ du 16 kple woƒe kɔƒewo na Yuda ƒe viwo. Du siawoe nye Henan, Hadasa,
Migdal-Gad, Dilian, Mispe, Yoktel, Lakis, Boskat, Eglon, Kabon, Lamas, Kitlis, Gederot, Bedagon, Nama, Makeda, Libna, Ete, Asan, Yefta, Asna, Nezib, Kela, Akzib, Plemaresa, Dusiaola sieke klon kofe duo, Eklon pe du, Ple en kofe okatano, Yuda to panigbalama, Lipola gacho Eklon yida to domefula, duple kofe si tere Asdod Felipo la, Hale anigbalame, Pere Asdod dula, Ple fe kofe Gaza ple efe kofe keke Egypte fe tohula, Ple domefula fe futa, Cho Egypte tohula nu, Le anigbeme, Tiro le digbeme, Gacho dubla nevone siya okple kofe Le tonigba dila, Hana Yuda fe vio, Yemi, Yati, Soko, Dana, Kiriatsana, Sinye Debi, Anab, Estemo, Anim, Gosem, Holon, Gilo, Arab, Duma, Esam, Yanim, Bet, Tapua, Afeka, Hamta, Kiriat Abba, Alo Hebron, Plezior, Dusiaole asieke klofe kofe duo, Moan, Carmel, Zif, Utah, Yesreel, Yokdiam, Zanua, Cain, Gibea, Pletimna, Dusiaole wo, klofe kofe duo, Halhul, Bet Zor, Kedo, Marat, Bet Anot, El Tekon, Dusiao le adek klofe kofe duo, Kiriat Baal, Sio Gayona habe Kiriat Yarim, Ple Rabba, Dusiao le ve klofe kofe duo, Bet Araba, Midin, Sekaka, Nipsan, Jefula, Ple Engedi, Duade, klofe kofe duo. Yuda fe vio meten nya Yebusito, Amesio no Jerusalem ladao. Ata Yebusito gale afima, Le Yuda fe vio dome vasedegbe. Yoshua, Tawia Adelia. Tefesio na Ephraim ple Manase. Yosef fe visiao, Amesio nye Ephraim ple Manase fe viola, Fanyigba jegomecho Yordan tosisilang, Le Yeriko, Togbegbela, Vai tonyigba ji le Bethel, To afima ye Luz, Ple Atarot, Le Akito Fanyigba ji, Dota etorofe, Yi ya ple Tito Pelifoji, Yi keke Bet Horon le Gbajafe, To Geze, Heida to domefula. Esi anya anyigba si Yosef fe vio, Manase ple Ephraim woho. Esi anya Ephraim fe vio fanyigba le opo pomenu. Ephraim fe vio fanyigba fe lifocho Atarot. Ada, Dota ejefe, Hei Bet Horon, le Tua oji, Ocho afima yi domefulang. Mis Metat no efe anye helofu. Lipola bidota ejefe, Ejele Tanat silongu, Le Yanua fe ejefe, Etro yi anyigbeme, Yi Atarot ple Nara, Dato Yeriko, Unu de Yordan tosisilanu, Efe ejefe lifo, Pafa, Le jigbeme gome, Cho Tapua, To Kana tohulangu yi, Dato domefula. Esi anye Ephraim vio petola, Fanyigba, Le ofe foma onu. Ocho duado na Manase tola, Fe afa,
ƒe anyigba dzi hã na Efraimviwo. Womenya Kanaantɔ siwo nɔ Gezer la ɖa le anyigba la dzi o. Ale wogale Efraim ƒe viwo dome abe kluviwo ene. Yoshua tawi adrelia. Anyigba siwo na Yosef ƒe vi tsitsitɔ Manase ƒe to ƒe afã. Wotsɔ Gilead kple Basan ƒe anyigbawo le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣedzeƒe na Maki, Manase ƒe vi tsitsitɔ, ame si nye Gilead fofo, elabena wonya aʋawɔla sesẽwo, eya ta azɔ la, wotsɔ anyigba si le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣetoɖoƒe la na hlɔ̃ siwo dzɔ tso Abiezer, Helek, Asriel, Sikem, Semida kple Hefer me. Viŋutsu aɖeke menɔ Zelofehad si o. Zelofehad fofoe nye Hefer, ame si fofoe nye Gilead, ame si fofoe nye Maki, ame si hã fofoe nye Manase. Vinyɔnu atɔ̃ koe nɔ esi, woawoe nye Mahla, Noa, Hogla, Milka kple Tiza. Nyɔnu siawo va nunɔla Eleazar kple Nun ƒe vi Yosua kpakple Israel kplɔlawo gbɔ, eye woɖo ŋku edzi na wo be, Yehowa gblɔ na Mose be, míaxɔ domenyinu abe ŋutsu siwo le míaƒe to la me la ene tututu. Eya ta abe ale si Yehowa ɖoe da ɖi ene la, wona anyigbawo abe ŋutsuawo ene. Le esia ta la, Manase xɔ mama wo kpe ɖe Gilead kple Basan ŋu le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣedzeƒe, esiwo na anyigba eƒe dzidzimeviwo, siwo nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo sia ta. Wotsɔ Gilead nyigba na Manase ƒe dzidzimevi bubuawo. Manase ƒe viwo ƒe anyigba ƒe anyigbemeliƒo ɖo ta anyigbeme lɔƒo, tso Ase ƒe liƒo dzi yi Mismetat le Sikem ƒe ɣedzeƒe. Le anyigbeme la, liƒo la tso Mismetat yi Tapua ƒe vudo gbɔ. Tapua anyigba nye Manase ƒe viwo tɔ, ke Tapua du la, si le Manase viwo ƒe anyigba ƒe liƒo dzi la, nye Efraim viwo tɔ. Manase viwo ƒe liƒo la to Tapua ƒe vudo la ŋu, to Kanaan tɔʋu la ƒe dziehe yi Domeƒu la ŋu. Du geɖe siwo nɔ tɔʋu la ƒe dziehe la, nye Efraim ƒe to la tɔ, togbɔ be wonɔ Manase ƒe viwo ƒe anyigba dzi hã. Wotsɔ anyigba si le tɔʋu la ƒe dziehe yi keke Domeƒu la ƒe ɣetoɖoƒe la na Efraim ƒe viwo, eye wotsɔ anyigba si le tɔʋu la ƒe anyiehe kple atsiaƒu la ƒe ɣedzeƒe la na Manase ƒe viwo. Woƒe anyieheliƒoe nye Ase ƒe viwo ƒe anyigba. Woƒe ɣedzeƒeliƒoe nye Isaka ƒe viwo ƒe anyigba. Wotsɔ Bet Sean, Ibleam, Dor, Endo, Tanak, Megido, afi si to etɔ̃ nɔ, kple kɔƒe siwo ƒo xlã wo la na Manase ƒe viwo ƒe to afã, togbɔ be wonɔ anyigba siwo na Isaka ƒe viwo kple Ase ƒe viwo dzi hã. Esi Manase ƒe dzidzimeviwo mete ŋu nya ame siwo nɔ du ma me o ɖa ta la, Kanaantɔ mawo tsi anyi. Esi Israelviwo va kpɔ ŋusẽ megbe la, wozi Kanaantɔwo dzi, eye wosubɔa wo abe kluvi ene. Yosef ƒe to eveawo me tɔwo va bia Yosua be, nu ka ta nèna anyigba ɖeka ko mí, le esime Yehowa na míedzi sɔgbɔ ale? Yosua gblɔ na wo be, ne Efraim ƒe tonyigba melolo na mi o la, ekema miƒo avenyigba si dzi Perizitɔwo kple Rafintɔwo le. Yosef ƒe amewo ɖo ŋu be, tonyigba la melolo na mi o, ke gatasiaɖamwo le Kanaantɔ siwo le gbadzaƒe la kple siwo le Bet-Sean kple du siwo ƒo xlãe kple siwo le Yezreel ƒe balime la si. Yosua gblɔ na Yosef ƒe aƒe, Efraim ƒe vi kple Manase ƒe vi siwo nɔ ɣetoɖoƒe la be, miesɔ gbɔ nyateƒe, eye miesẽa ŋu ŋutɔ.
eya ta le be miaxɔ anyigba wòalolo. Tonyigba la anye miatɔ togbɔ be enye anyigba si dzi ave le hã la, miƒo avia, eye miaxɔ anyigba la tso eƒe liƒo sia dzi yi liƒo keme dzi, togbɔ be gatasiaɖam le Kanaantɔwo si, eye wonye dukɔ sesẽ aɖe hã la, mianya wo ɖa le anyigba la dzi. Yoshua tawi enyilia. Anyigba mamlɛa mama. Esi Israelviwo xɔ anyigba vɔ megbe la, wo katã wova kpe ta le Silo, eye wotu Yehowa ƒe agbadɔ ɖe afi ma. Womema anyigba na Israel ƒe to 7 haɖe o. Ale Yoshua bia Israelviwo be, va se ɖe ɣe ka ɣie mialala hafi anya ame siwo le anyigba si Yehowa mia Mawu la na mi la dzi. Mitia ame 3 tso to ɖe sia ɖe me, eye madɔ wo ɖa be woayi aɖatsa ŋku le afi siwo dzi mieɖu haɖe o la dzi, ale be woana manya woƒe lolome kple anyigba la ƒe lolome si to ɖe sia ɖe adi be yeaxɔ. Ekema mate ŋu amae na mi. Mama anyigba la ɖe akpa 7 me. Yuda ƒe viwo anɔ woƒe anyigba dzi le dziehe, eye Yosef ƒe viwo anɔ anyiehe. Miŋlɔ nu tso anyigba la ƒe akpa 7 ŋu tsɔ vɛ nam. Ekema mada akɔ ɖe edzi le Yehowa, miaƒe Mawu la ŋkume, ale be manya ale si mama anyigba lae. Ke miɖo ŋku dzi be womama anyigba na Levitɔwo o, elabena Yehowa ƒe nunɔlawo nye, eye woƒe nunɔladɔe nye woƒe domenyinu wɔnuku la. Gad ƒe viwo kple Ruben ƒe viwo kple Manase ƒe viwo ƒe afã magaxɔ anyigba aɖeke o, elabena woxɔ anyigba xoxo le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣedzeƒe, afi si ŋugbe Mose do na wo. Ame siwo tia la dze mɔ be woata anyigba la vɛ na Yosua. Ekema ate ŋu ama anyigba la na toawo to akɔdada le Yehowa ŋkume me. Ame tetiawo wɔ abe ale si woɖo na wo ene. Woma anyigba la ɖe akpa 7 me. Woŋlɔ du siwo nɔ mama ɖe sia ɖe me la ɖi, eye wotrɔ va Yosua gbɔ le asaɖa la me le Silo. Le afi ma, le asaɖa la me le Silo la, Yehowa fia Yosua to akɔdada la me, ale si wòama anyigba lae na to vovovoawo. Teƒe siwo na Benyamin ƒe viwo. Anyigba siwo tsɔ na Benyamin ƒe viwo la nɔ Yudaviwo ƒe viwo kple Yosef ƒe viwo ƒe anyigbawo dome. Benyamin ƒe viwo ƒe anyigba ƒe dziehe dze egɔme tso Yɔdan tɔsisi la to yi Yeriko ƒe anyiehe, to tonyigba la kple Bet Aven gbegbe la dzi. Liƒo la tso afi ma ɖo ta dziehe le Luz, afi si woyɔna be Betel, heyi Atarot Ada le Bet Horon ƒe tonyigba la dzi le dziehe. Liƒo la trɔ tso afi ma ɖo ta dziehe, eto to si le Bet Horon kasa le dziehe hewu nu ɖe Kiriat Baal, du si woyɔna be Kiriat Yarim, si nye Yuda ƒe viwo ƒe duwo dometɔ ɖeka la gbɔ. Esia nye Benyamin ƒe viwo ƒe anyigba ƒe ɣetoɖoƒeliƒo. Anyigba la ƒe anyigbemeliƒo tso Kiriat Yarim du la to yi Efron to la dzi yi Naftua vudo la gbɔ, heyi to si le Bet Hinom ƒe balime le Rafin ƒe balime ƒe anyiehe gome. Etso afi ma heto Hinom ƒe balime hetrɔ yi dziehe gome, afi si Yebusitɔwo nɔ, eye wòyi ɖatɔ En Rogel. Tso En Rogel la, liƒo la ɖo ta anyiehe kple ɣedzeƒe gome yi En Semes kple Gilelot le Adumim ƒe akpa keme. Etrɔ tso afi ma ɖo ta Boham, Ruben ƒe vi ƒe kpe la gbɔ, eye wòzɔ to Bet Araba ƒe anyieheliƒo la ŋu heyi Araba. Egaɖo ta dziehe dze le Bet Hogla ŋu, eye wòwu nu ɖe Dzeƒu la to. Teƒe sia nye Yɔdan tɔsisi la ƒe seƒe le dziehe gome. Yɔdan tɔsisi lae nye anyigba sia ƒe ɣedzeƒeliƒo. Anyigba sia wotsɔ na Benyamin ƒe viwo. Du 26 si nɔ anyigba sia dzi la woe nye Yeriko, Bet Hogla, Emekezis, Bet Araba, Zemarim, Betel, Avim, Para, Ofra, Kefa, Amoni,
Ofni, Geba, du 8 kple woƒe kɔƒeduwo, Gibeon, Roma, Berot, Mispe, Kefira, Moza, Rekim, Ipel, Tarala, Zela, Haelef, Yebus, alo Yerusalem, Gibea, kple Kiriat Yearim, wo katã le du 14. Wotsɔ du 14 siawo kple woƒe kɔƒe siwo ƒo xlã wo la na Benyamin ƒe ƒome la. Yoshua tawi 9. Teƒe siwo na Simeon. Simeon ƒe viwo nye to 2 siwo na anyigbae. Yuda ƒe viwo ƒe anyigba ƒe akpa aɖe ge ɖe Simeon ƒe viwo tɔme. Du 17 kple wo ŋu kɔƒe siwo nɔ anyigba si wona Simeon ƒe viwo la me la woe nye Beerseba, Seba, Molada, Hazar-Sual, Bala, Ezem, Eltolad, Betul, Homa, Ziklag, Bet-Makabot, Hazar-Susa, Bet-Labot, kple Saruhem. Du 9 kple woƒe kɔƒeduwo. En, Rimon, Ete kple Asan. Du 4 kple woƒe kɔƒeduwo. Wotsɔ du siwo nɔ anyigbeme yi keke Balat Beer, si woyɔna be Rama le Negeb la. Esiawo hã wotsɔ na Simon ƒe viwo. Ale Simeon ƒe viwo ƒe domenyinu tso nu siwo tsɔ na Yuda ƒe viwo gbã la me, elabena nu siwo na Yuda ƒe viwo gbã la lolo na wo akpa. Teƒe siwo na Zebulon. To 3 siwo na anyigba lae nye Zebulon ƒe viwo. Woƒe anyigba la ƒe liƒo dze gɔme tso Sarid ƒe anyigbeme. Eƒo xlã tso afi sia yi ɣetoɖoƒe, te ɖe Marala kple Dabeset ŋu va ɖo Yokneam tɔʋu la ŋu. Le go kemɛ dzi la, liƒo la ɖo ta ɣedzeƒe va ɖo Kislot Tabor ƒe liƒo dzi yi Daberat kple Yafia, eye ŋgɔ ɖo ta Gat Hefa, Et Kazin kple Rimono ƒe ɣedzeƒe hafi trɔ ɖo ta Nea. Zebulon ƒe viwo ƒe anyigba ƒe anyieheliƒo to Hanaton heŋu ɖe Etsta El ƒe balime. Kata, Nahalal, Simron, Idala kple Bethlehem kple du sue siwo ƒo xlã wo la hã nɔ woƒe anyigba me. Du 12 siawo kple kɔƒe siwo ƒo xlã wo la nɔ Zebulon ƒe viwo ƒe anyigba me. Teƒe siwo na Isaka. To 4 siwo na anyigba lae nye Isaka ƒe viwo ƒe ƒomewo. Du siwo nɔ anyigba sia dzi la woe nye Yesreel, Kesulot, Sunem, Hafarem, Sion, Anaharat, Rabit, Kision, Ebes, Remet, En-Ganin, En-Hada, Bet-Pazes. Liƒo la va ke ɖe Tabor, Suhazuma kple Bet-Semes heva wu nu ɖe Yɔdan ŋu. Wonye du 10 kple du sue siwo ƒo xlã wo. Du 10 siawo kple du sue siwo ƒo xlã wo la hã nɔ anyigba la dzi. Isaka ƒe viwo ƒe anyigba yi ɖatɔ Yɔdan tɔsisi la. Teƒe siwo na Ase. To 5 siwo na anyigba lae nye Ase. Du siwo nɔ Ase ƒe viwo ƒe anyigba dzi la woe nye Helkat, Hali, Beten, Aksaf, Alamelek, Amad kple Misal. Anyigba sia ƒe ɣedzeƒe liƒo tso Kamel yi Sihor Libnat ɖo ta ɣedzeƒe to Bet Dagon yi keke Zebulon le Ifta El ƒe balime. Etrɔ ɖo ta Bel Emek kple Niel ƒe anyiehe, eye wòyi ɣedzeƒe na Kabul, Ebron, Rehob,
Hamon, Kana, kple Sidon gãtɔ. Liƒo la ɖo ta Rama kple Tiro, du siwo ɖo gli ƒo xlãe la gbɔ, eye wòyi ɖatɔ Domeƒu la le Hosa. Du bubu siwo nɔ anyigba la dzi la woe nye Mahala, Akzib, Uma, Afek kple Rehob. Wonye du 22 kple kɔƒe duwo. Aser viwo ƒe anyigba me duwo de 22 kpe ɖe du sue siwo ƒo xlã wo la ŋu. Teƒe siwo na Naftali. To adelia siwo na anyigba lae nye Naftali. Eƒe liƒo dze gɔme tso Helef le ʋuti si le Zananim gbɔ. Eyi Adami Nekeb, Lebnel kple Lekum ɖatɔ Yɔdan tɔsisi la. Eƒe ɣetoɖoƒe liƒo dze gɔme tso Helef, dze to Aznot, Tabor ŋu, yi Hakuk, hewɔ ɖeka kple Zebulon ƒe liƒo le dziehe. Anyigba sia ƒe liƒo gawɔ ɖeka kple Aser viwo tɔ le ɣetoɖoƒe lɔƒo. Eƒe ɣedzeƒe liƒoe nye Yɔdan tɔsisi la. Du siwo ɖo glã ƒo xlã le anyigba la dzi woe nye Zidim, Ze, Hamat, Zakat, Kirenet, Adama, Rama, Hazo, Kedes, Edrai, En Hazo, Yiron, Migdalel, Horem, Bet Anat, kple Bet Semes. Wonye du 19 kple kɔƒe siwo ƒo xlã wo. Ale du siwo nɔ Naftali ƒe viwo ƒe anyigba dzi la le 19 kpe ɖe kɔƒe siwo ƒo xlã wo la ŋu. Teƒe siwo na Dan. To mamlɛtɔ siwo na anyigba lae nye Dan. Du siwo nɔ anyigba sia dzi la woe nye Zora, Estaol, Ersemes, Salabin, Ayalon, Itla, Elon, Timna, Ekron, Elteke, Gebeton, Balat, Yehud, Bened-Berak, Gat Rimon, Meyakon, kple Rakon, kple anyigba si te ɖe Yopa ŋu. Dan ƒe viwo mete ŋu xɔ anyigba la bɔbɔe o, eya ta wowɔ aʋa kple Lesen du la, eye woxɔe. Wonɔ afi ma, eye wotsɔ wo tɔgbui Dan ƒe ŋkɔ na teƒea. Du siawo kple wo ŋu kɔƒe siwo ƒo xlã wo nye domenunyi si Dan ƒe viwo xɔ. Teƒe siwo na Yosua. Ale woma anyigba ɖe toawo dome, eye wode liƒowo ŋu. Israel dukɔ la tsɔ anyigba la ƒe akpa tɔxɛ aɖe na Nun vi Yosua, elabena Yehowa gblɔ be Yosua ate ŋu atia du sia du si dze eŋu. Etia Timnat Sera le Efraim ƒe tonyigba dzi, gbugbɔe tu, eye wònɔ afi ma. Nunɔla Eleazar, Yosua kple Israel ƒe towo ƒe kplɔlawo kpɔ akɔdada la dzi hena anyigba la mama ɖe toawo dome. Woda akɔ sia le Yehowa ŋkume le agbadɔ la ƒe mɔnu le Silo. Yosua tabla avelia. Sitsoƒe duwo. Yehowa gblɔ na Yosua be, gblɔ na Israelviwo be woatia sitsoƒe duwo abe ale si meɖoe da ɖi to Mose dzi ene la azɔ. Ne ame aɖe wu ame to numaɖowɔ me la, ate ŋu asi ayi du siawo dometɔ ɖeka me, eye woaxɔ nɛ tso ame kukua ƒe ƒometɔwo, ame siwo adi be yewoabia hlɔ̃ awui la ƒe asi me. Ne amewula la ɖo du siawo dometɔ ɖeka me la, awɔ takpekpe kple du ma me tɔwo ƒe ametsitsiwo, agblɔ nu si dzɔ la na wo, ekema woaxɔe, ana teƒee wòanɔ le wo dome. Ne ame kuku la ƒe ƒometɔ aɖe va be yeabia hlɔ̃e awui la, womaɖe asi le amewula ŋu nɛ o, elabena menye ɖe wòɖoe hafi wu amea o. Ele be amewula la nanɔ sitsoƒe du la me va se ɖe esime ʋɔnudrɔ̃lawo nadrɔ̃ ʋɔnui, eye wòaganɔ afi ma va se ɖe esime nunɔlagã
si nɔ dzi ɖum hafi nya si adzɔ la naku. Ekema amewo la ate ŋu atrɔ yi wo de azɔ. Du siwo wotsɔ wɔ sitsoƒe duwoe lae nye Kedes le Galilea, le Naftali ƒe viwo ƒe tonyigba dzi, Sikem le Efraim viwo ƒe tonyigba dzi, kple Kiriat Arba si woyɔna be Hebron la, le Yuda ƒe tonyigba dzi. Yehowa gaɖoe be woagatia du bubu 3 woazu sitsoƒe duwo le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣedzeƒe lɔƒo, le Yeriko ƒe akpa kemɛ. Sitsoƒe du siawoe nye Bezer le Ruben viwo ƒe anyigba dzi, Ramot le Gilead, le Gad viwo ƒe anyigba dzi, kple Golan le Basan, le Manase viwo ƒe anyigba dzi. Sitsoƒe du siawo li na amedzro siwo le Israelviwo dome, kple Israelviwo ŋutɔ siaa, ale be ame si meɖoe hafi wu nɔvia o la, ate ŋu asi yi teƒe ma, woadrɔ̃ ʋɔnui, eye womabia hlɔ̃e awui o. Yoshua tabla 21. Levitɔwo ƒe duwo. Levitɔwo ƒe kplɔlawo va Silo be yewoalé nya ɖe akpɔ kple nunɔla Eleazar kple Yoshua kple Israel ƒe to vovovoawo ƒe kplɔlawo. Wogblɔ na takpekpe la be Yehowa ɖo na eƒe dɔla Mose be wòatsɔ du aɖewo ana mí Levitɔwo, wòanye aƒe na mí kple lãnyiƒe na míaƒe lãwo. Eya ta Israelviwo tsɔ du siwo dzi woɖu la dometɔ aɖewo kple woƒe lãnyiƒewo na Levitɔwo abe ale si Yehowa gblɔ ene. Levi ƒome ƒe akpa si tso Kohat ƒe hlɔ̃me lae nye ame gbãtɔ siwo na anyigbae. Aron ƒe dzidzimeviwo hã xɔ du 13 siwo nye Yuda, Simeon kple Benyamin ƒe viwo ƒe anyigba ƒe akpa aɖe. Wotsɔ du 10 tso Efraim ƒe viwo ƒe duwo me na Kohat ƒe ƒome bubuawo. Gerson ƒe viwo xɔ du 13 siwo wotia to akɔdada me tso du siwo le Basan la me. Isaka ƒe viwo, Asa ƒe viwo, Naftali ƒe viwo kple Manase ƒe to afã ɖe asi le du siawo ŋu na wo. Merari ƒe viwo xɔ du 12 tso Ruben ƒe viwo, Gad ƒe viwo kple Zebulon ƒe viwo gbɔ. Ale wowɔ ɖe nu si Yehowa ɖo na Mose la dzi, eye woma du siawo kple lãnyiƒe siwo le wo ŋu la to akɔdada me. Esiawoe nye du siwo xɔ tso Yuda ƒe viwo kple Simeon ƒe viwo ƒe anyigba dzi na Aron ƒe dzidzimeviwo, ame siwo wɔ Kohat hlɔ̃, eye wodzɔ tso Lewi me. Woawoe nye ame gbãtɔ siwo na anyigbae. Wotsɔ Arba du, si wotsɔ Arba, Anak fofo ƒe ŋkɔ na, eye woyɔnɛ azɔ be Hebron, le Yuda ƒe tonyigba dzi la na wo, kpe ɖe lãnyiƒe siwo ƒo xlãe la ŋu. Ke wotsɔ agbledenyigba siwo le dua kple kɔƒe siwo le eŋu la na Kaleb, Yefune ƒe vi, abe eƒe domenyinu ene xoxo. Hekpe ɖe Hebron, si nye sitsoƒe duwo dometɔ ɖeka la ŋu, du siwo gatsɔ na nunɔla Aron ƒe dzidzimeviwoe la nye Libna, Yati, Estemoa, Holon, Debi, En, Yuta kple Bet Semes kple lãnyiƒe siwo ƒo xlã wo. Wonye du 9 tso Yuda ƒe viwo kple Simeon ƒe viwo ƒe anyigbawo me. Wona du 4 siawo le Benyamin ƒe viwo ƒe anyigba dzi: Gibeon, Geba, Anatot kple Almon kple lãnyiƒe siwo ƒo xlã wo. Ale wotsɔ du 13 kple lãnyiƒe siwo ƒo xlã wo na nunɔlawo, Aron ƒe dzidzimeviwo. Wotsɔ du aɖewo tso Efraim ƒe viwo ƒe anyigba dzi na ƒome bubu aɖewo tso Kohat hlɔ̃ la me. Wotsɔ du 4 siawo le Efraim tonyigba dzi la dzi na wo: Sikem si nye sitsoƒe duwo dometɔ ɖeka kple lãnyiƒe siwo ƒo xlã wo le Efraim ƒe tonyigba dzi la dzi, Geza, Kibziam kple Bet Horon kple wo ŋu lãnyiƒewo,
wotsɔ du ene siawo, Elkete, Gibeton, Ayalon, kple Gat Rimon, kple woƒe ŋulãnyiƒewo na wo tso Dan ƒe viwo ƒe anyigba dzi. Wotsɔ du eve na wo le Manase ƒe viwo ƒe to afã la ƒe anyigba dzi. Du siawoe nye Tanak kple Gat Rimon, kpe ɖe woƒe lãnyiƒewo ŋu. Ale ƒome siwo tso Kohat hlɔ̃ la me la xɔ du ewo kple lãnyiƒe siwo ƒo xlã wo. Levitɔ bubu siwo tso Gerson hlɔ̃ la me la xɔ du eve kple woƒe lãnyiƒewo le Manase ƒe viwo ƒe ɣedzeƒenyigba dzi. Du siawo nye Golan le Basan, si nye sitsoƒe duwo dometɔ ɖeka, kple Bet Estera. Woxɔ du ene siawo le Isaka ƒe viwo ƒe anyigba dzi: Kision, Daberat, Yamut, kple En Ganim, kpe ɖe woƒe lãnyiƒewo ŋu siwo le du ene. Woxɔ du ene siawo le Aser ƒe viwo ƒe anyigba dzi: Misal, Abdon, Helkat, kple Rehob, kpe ɖe wo ŋu lãnyiƒewo ŋu siwo le du ene. Woxɔ du etɔ̃ le Naftali ƒe viwo ƒe anyigba dzi: Kedes le Galilea, si nye sitsoƒe duwo dometɔ ɖeka, kple Hamotdor, kple Katan, kple wo ŋu lãnyiƒewo siwo le du etɔ̃. Ale ƒome vovovoawo tso Gerson ƒe hlɔ̃ la me xɔ du 13 kple woƒe lãnyiƒewo. Levitɔ mamlɛawo, ame siwo nye Merari ƒe hlɔ̃ la, xɔ du ene siawo le Zebulon ƒe viwo ƒe anyigba dzi: Yokneam, Kata, Dimnam, kple Nahalal, kple woƒe lãnyiƒe siwo le du ene. Woxɔ du ene: Beze, Yahaz, Kademot, kple Mafat, kple wo ŋu lãnyiƒewo le Ruben ƒe viwo ƒe anyigba dzi siwo le du ene. Woxɔ du ene le Gad ƒe viwo ƒe anyigba dzi: Ramot le Gilead, si nye sitsoƒe duwo dometɔ ɖeka, Nahanem, Hesbon, kple Yaze, kple woƒe lãnyiƒe siwo ƒo xlã wo. Ale du siwo katã wodzidze nu tsɔ na Merari ƒe hlɔ̃ siwo nye Levitɔwo ƒe ƒome mamlɛawo le du 14. Du siwo katã nɔ Levitɔwo si le Israelnyigba dzi la le 48 kpe ɖe woƒe lãnyiƒewo ŋu. Lãnyiƒewo ƒo xlã du siawo dometɔ ɖe sia ɖe. Alae wònɔ na du ɖe sia ɖe. Ale Yehowa tsɔ anyigba si ŋu wòdo ŋugbe na wo tɔgbuiwo le la katã na Israelviwo. Woyi ɖaɖu ameawo dzi, eye wonɔ afi ma. Yehowa na ŋutifafa wo abe ale si wòdo ŋugbe ene. Ame aɖeke mete ŋu nɔ te ɖe wo nu o. Yehowa kpe ɖe wo ŋu, woɖu woƒe futɔwo katã dzi. Ale nu nyui siwo katã ŋugbe Yehowa do na wo la va eme nenema tututu. Yosua tabla 22. To siwo tso ɣedzeƒe la trɔ yi woƒe nɔƒewo. Azɔ la, Yosua yɔ Ruben ƒe viwo kple Gad ƒe viwo kple Manase ƒe to ƒe afã la ƒoƒui. Egblɔ na wo be, miewɔ nu sia nu si Mose, Yehowa ƒe dɔla ɖo na mi be miawɔ, eye miewɔ nye sewo katã hã dzi. Miegblẽ mia nɔvi Israelvi bubuawo ɖi kpɔ gbeɖe o, togbɔ be aʋa la xɔ ɣeyiɣi didi aɖe alia hã. Azɔ la, Yehowa, miaƒe Mawu la na dziɖuɖu kple dzidzɔ mi abe ale si wòdo ŋugbe ene, eya ta miyi miaƒe anyigba si Mose, Yehowa ƒe dɔla na mi le Yɔdan tɔsisi la ƒe akpa kemɛ la dzi azɔ. Mikpɔ egbɔ be mieyi se siwo Mose de na mi la wɔwɔ dzi. Milɔ Yehowa, eye mizɔ ɖe ɖoɖo siwo wòwɔ ɖe miaƒe agbenɔnɔ ŋu la nu. Milé ɖe Yehowa miaƒe Mawu la ŋu, eye miasubɔe kple miaƒe dzi blibo kple miaƒe luʋɔ blibo. Le esia megbe la, Yosua yra wo, eye wòɖo wo ɖe woƒe anyigbawo dzi. Mose tsɔ anyigba na Manase ƒe to afã la le Basan,
Yoshua na anyigba la ƒe to afã le Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣetoɖoƒe kpa dzi kple wo nɔviŋutsuwo. Esi Yosua ɖo wo ɖe aƒe me la, edo mɔ kple yayra nya siawo be, migbɔyi miaƒe aƒewo me kple miaƒe kesinɔnu gbogboawo, lãha gãwo, klosalo, sika, akɔbli kple gayibɔ kple nudodo gbogboawo, eye mima afunyinu siwo mieha le miaƒe futɔwo si la kple mia nɔviŋutsuwo. Ale Ruben ƒe viwo kple Manase ƒe viwo ƒe afã la dzo le Israelviwo ƒe aʋakɔ la me le Silo, le Kanaan nyigba dzi. Wotso tɔsisi la heyi woƒe anyigba dzi le Gilead. Ke hafi woatso Yɔdan adzo le Kanaan nyigba dzi la, wotu ŋkuɖodzikpe gã aɖe abe vɔsamlekpui ene be ame sia ame nakpɔ. Ke Israelvi bubuawo se nu si wowɔ la, woƒoƒu aʋawɔla aɖewo nu le Silo be yewoawɔ aʋa kple yewo nɔvi Israel ƒe to eve kple afã ma me tɔwo. Gbã la, Israelviwo na Finehas, nunɔla Eleazar ƒe vi, kplɔ ame dɔdɔ aɖewo tso tɔsisi la, eye woƒo nu kple wo nɔvi Ruben ƒe viwo, Gad ƒe viwo kple Manase ƒe viwo ƒe afã la. Ame dɔdɔawo nye Israel ƒe amegãwo. Ame ɖeka tso to ewoawo dometɔ ɖe sia ɖe me, eye wo dometɔ ɖe sia ɖe nye hlɔ̃ aɖe ƒe kplɔla. Esi woɖo Gilead la, wogblɔ na Ruben ƒe viwo kple Gad ƒe viwo kple Manase ƒe viwo ƒe afã bena, Yehowa ƒe ameha blibo la di be yeanya nu si ta miele nu vɔ̃ wɔm ɖe Israel ƒe Mawu la ŋu. Mietrɔ le eyome hetu vɔsamlekpui, eye miedze aglã ɖe Yehowa ŋu. Ɖe nu vɔ̃ si miewɔ le Poer mesɔ gbɔ na mi oa? Miekɔ mia ɖokui ŋu tso nu vɔ̃ ma ŋu haɖe va se ɖe gbe o, togbɔ be dɔvɔ̃ va dze Yehowa ƒe amewo dzi hã. Ɖe miegale tɔtrɔm le Yehowa yome xoxoa? Elabena mienya be ne yewodze aglã ɖe Yehowa ŋu egbe la, ado dɔmedzoe ɖe mi katã ŋu etsɔ si gbɔna. Ne miehiã vɔsamlekpui, elabena wogblẽ kɔ ɖo ne miaƒe anyigba ta la, ekema miva kpe mí le miaƒe nɔƒe le tɔsisi la godo, afi si Yehowa le mía dome le eƒe agbadɔ la me, eye míama míaƒe anyigba na mi. Ke migadze aglã ɖe Yehowa ŋu to vɔsamlekpui bubu tutu me, kpe ɖe míaƒe Mawu ƒe vɔsamlekpui vavã ɖeka la ŋu o. Ɖe mieɖo ŋku dzi be esime Akan, Zera ƒe vi, wɔ nu vɔ̃ ɖe Yehowa ŋu la, wohe to na dukɔ bliboa, kpe ɖe ame ɖeka ma si wɔ nu vɔ̃ ŋu o mahã. Ruben ƒe viwo kple Gad ƒe viwo kple Manase ƒe viwo ƒe afã ɖo ŋu na Israelviwo ƒe tatɔwo be, ŋusẽtɔ lae nye Yehowa. Mawuwo dzi Mawu lae nya nu si ta mietu vɔsamlekpui la, eye miedi be miawo hã mianya. Ne miedze aglã, eye miewɔ nuteƒe na Yehowa o la, ekema migana mianɔ agbe o. Ne mieda le Yehowa ƒe se dzi, eye mietu miawo ŋutɔ ƒe vɔsamlekpui be miasa numevɔ alo nuɖuvɔ loo alo ŋutifafavɔ le edzi la, ekema Yehowa ŋutɔ nahe to na mi. Miewɔ nu sia elabena mievɔ̃ be mia viwo ava gblɔ na mia viwo be, mɔ ka miekpɔ asubɔ Yehowa, Israel ƒe Mawu la? Yehowa wɔ Yɔdan tɔsisi la wònye liƒo le miawo kple mi, Ruben viwo kple Gad ƒe viwo dome. Kadodo aɖeke mele miawo kple Yehowa dome o. Ekema miaƒe dzidzimeviwo ana miaƒe dzidzimeviwo nadzudzɔ Yehowa subɔsubɔ. Eya tae mietu vɔsamlekpui aɖe, menye hena numevɔsawo kple akpedavɔsawo o, ke boŋ be wòanye dzesi anɔ miawo kple miawo sia dome, kple dzesi na dzidzime siwo ava kplɔ mi ɖo la be miesubɔ Yehowa le agbadɔ kɔkɔe sia ŋgɔ kple miaƒe nunanawo
hena numevɔsawo kple ŋutifafavɔsawo. Míewɔ esia ale be míaƒe dzidzimeviwo mava gblɔ na míaƒe dzidzimeviwo be kadodo aɖeke mele míawo kple Yehowa míaƒe Mawu la dome o. Ne woagblɔ alea la, mía viwo ate ŋu aɖe wo ɖokui nu be mikpɔ Yehowa míaƒe vɔsamlekpui si mía fofowo tu ɖa. Wotui ɖe Yehowa ƒe vɔsamlekpui la ƒe nɔnɔme nu. Wometui na numevɔsa kple vɔsa bubuwo o, ke boŋ wotui be wòanye kadodo anɔ míawo kple miawo dome, eye wòaganye Yehowa ƒe dzesi. Ne demegbe xa tso mía gbɔ be míagbugbɔ le Yehowa yome alo atsi tsitre ɖe eŋu to vɔsamlekpui ɖiɖi me na mía ɖokui hena numevɔsa kple nuɖuvɔsa kple vɔsa bubuawo. Vɔsamlekpui si le agbadɔ la ŋkume ko ŋudɔ míawɔ na vɔsasa. Esi Finehas, nunɔla kple Israelviwo ƒe tatɔwo se nya siawo tso Ruben ƒe viwo kple Gad ƒe viwo kple Manase ƒe viwo ƒe afã la nu la, wokpɔ dzidzɔ ŋutɔ. Finehas nye Eleazar vi gblɔ na wo be, míenya agbe be Yehowa le mía dome, elabena míewɔ nu vɔ̃ ɖe Yehowa ŋu abe ale si míebu ene o, ke boŋ mieɖe mí tso tsɔtsrɔ̃ me. Finehas kple ame dɔdɔ ewuawo trɔ yi Israelvi bubuawo gbɔ, eye woɖe nu si dzɔ la me na wo. Tete Israel blibo la tso aseye, kafu Mawu, eye womegagblɔ nya aɖeke tso aʋawɔwɔ kple Ruben ƒe viwo kple Gad ƒe viwo ŋu o. Ruben ƒe viwo kple Gad ƒe viwo na ŋkɔ vɔsamlekpui la be ɖaseɖiɖi ƒe vɔsamlekpui, elabena wogblɔ be vɔsamlekpui la nye ɖaseɖiɖi le míawo kple woawo dome be Yehowae nye míaƒe Mawu. Yosua tabla 23. Yosua ƒe kaklanya na kplɔlawo. Le esiawo katã megbe, esi Yehowa na be Israelviwo ɖu woƒe futɔwo katã dzi, eye wokpɔ gbɔdzɔe la, Yosua, ame si zu amegãɖeɖi azɔ la, yɔ Israel ƒe kplɔlawo, ametsitsiwo, ʋɔnudrɔ̃lawo kple dɔdzikpɔlawo katã ƒoƒu hegblɔ na wo be, fifia metsi azɔ, miekpɔ nu siwo katã Yehowa, miaƒe Mawu la wɔ na mí le nye agbenɔɣi. Ewɔ aʋa kple miaƒe futɔwo na mi, eye wòtsɔ woƒe anyigba na mi. Mema dukɔ siwo gali kokoko kple siwo dzi meɖu la ƒe anyigbawo na mi abe miaƒe domenyinuwo ene. Tso Yɔdan tɔsisi la ŋu le ɣedzeƒe heyi ɖe Domeƒu la ŋu le ɣetoɖoƒe, Yehowa, miaƒe Mawu la ana miaƒe futɔwo nagbugbɔ, eye wòanya wo, woasi le mia ŋgɔ. Miaxɔ woƒe anyigbawo abe ale si Yehowa, miaƒe Mawu la do ŋugbe na mi ene. Ke miwɔ se siwo katã woŋlɔ ɖe Mose ƒe segbalẽ la me la dzi pɛpɛpɛ. Migade axa na seawo dzi wɔwɔ le mɔ suetɔ kekeake gɔ̃ hã nu o. Mikpɔ nyuie be miade ha kple trɔ̃subɔla siwo gale anyigba la dzi kura o. Migayɔ woƒe mawuwo ƒe ŋkɔ gɔ̃ hã o. Migawɔ woƒe ŋkɔ ŋu dɔ le atamkaka me o, eye migasubɔ wo o. Ke midze Yehowa, miaƒe Mawu la yome, abe ale si miele wɔwɔm va se fifia ene. Yehowa nya dukɔ trakɔwo ɖa le mia ŋgɔ, eye dukɔ aɖeke mete ŋu ɖu mia dzi o. Mia dometɔ ɖeka ɖe sia ɖe te ŋu nya futɔ 1,000 ɖe du nu, elabena Yehowa, miaƒe Mawu la wɔ aʋa na mi. Eya ta mikpɔ gbɔ be yewoyi Yehowa miaƒe Mawu lɔlɔ̃ dzi. Ne miegbugbɔ le Yehowa yome, eye ne miede asi srɔ̃ɖeɖe tso wo dome me la, ekema mianyae nyuie be Yehowa maganya dukɔ mawo ɖa le miaƒe anyigba dzi o, ke boŋ azu mɔ si wotre na mi, ana miase veve le miaƒe axadame, wòazu ŋu, anɔ ŋku tɔm na mi, eye miatsrɔ̃ le anyigba si Yehowa,
miaƒe Mawu la na mi la dzi. Esusɔ vie ko maku. Mia dometɔ ɖe sia ɖe nya nyuie le eƒe dzime be Yehowa miaƒe Mawu la na nu nyuie siwo katã ŋugbe wòdo la na mi. Ɖeke meda le edzi o. Ke abe ale si wòwɔ ŋugbe siwo katã wòdo na mi la dzi ene la, nenema ke wòawɔ ɖe nya vɔ̃ siwo katã wògblɔ da ɖi la hã dzi. Ne miewɔ nubabla si Yehowa wɔ kpli mi dzi o, eye ne miesubɔ mawu bubuwo la, ekema he to na mi le eƒe dɔmedzoe me, eye eteƒe madidi o la, mia dometɔ aɖeke magasusɔ ɖe anyigba nyui si Yehowa tsɔ na mi la dzi o. Yosua tabla 24. Wogbugbɔ nubabla la wɔ yeye le Sikem. Yosua yɔ Israelviwo katã, woƒe ƒomewo ƒe ametsitsiwo, tatɔwo kple ʋɔnudrɔ̃lawo siaa ƒo ƒu ɖe Sikem le Mawu ŋkume. Yosua gblɔ na wo be, Yehowa Israel ƒe Mawu la be, mia tɔgbuiwo Tera, Abraham kple Nahor fofo wonɔ Frat tɔsisi la ƒe ɣedzeƒe, eye wosubɔ mawu bubuwo. Ke mekplɔ Abraham, mia tɔgbui, tso anyigba ma dzi, na wòtso tɔsisi la, eye mekplɔe va Kanaan nyigba dzi. Mena eƒe dzidzimeviwo sɔgbɔ to via Isak dzi. Isak ƒe vi siwo menae la woe nye Yakob kple Esau. Metsɔ anyigba si ƒo xlã Seir to la na Esau, ke Yakob kple viawo yi Egipte. Meɖo Mose kple Aaron ɖa be woahe dɔvɔ̃ dziŋɔwo va Egipte dzi, eye mekplɔ nye ameawo dzoe abe ablɔɖemewo ene. Ke esi woɖo Ƒu Dzĩ la nu la, Egiptetɔwo kplɔ wo ɖo kple tasiaɖam kple sɔwo. Ale Israelviwo do ɣli yɔm, eye mena viviti do ɖe woawo kpakple Egiptetɔwo dome. Mena atsiaƒu la ŋe dze Egiptetɔwo dzi, eye wonyrɔ ɖe tsi la me. Miawo ŋutɔ miekpɔ nu si mewɔ. Le esia megbe la, Israelviwo nɔ gbegbe la ƒe geɖe. Mlɔeba la, mekplɔ mi va Amoritɔwo ƒe anyigba dzi, le Yɔdan tɔsisi la ƒe akpa kemɛ. Afi ma tɔwo wɔ aʋa kpli mi, ke metsrɔ̃ wo, eye metsɔ woƒe anyigba la na mi. Emegbe la, Fia Balak ho aʋa ɖe Israel ŋu, eye wòbia tso Balaam, Beor ƒe vi, si be wòaƒo fi ade mi. Ke nyemeɖo toe o, ke boŋ mena wòyra mi boŋ. Ale meɖe Israel tso eƒe asi me. Mietso Yɔdan tɔsisi la, eye mieva Yeriko. Afi ma tɔwo wɔ aʋa kpli mi abe ale si Amoritɔwo, Perizitɔwo, Kanaantɔwo, Hititɔwo, Gigasitɔwo, Hivitɔwo kple Yebusitɔwo sia wɔ ene. Wowɔ aʋa kpli mi ɖekaɖeka, gake metsrɔ̃ wo ɖa. Meɖo nudzodzoe tamewo ɖe mia ŋgɔ, be woanya Amoritɔ ƒe fia eveawo kple woƒe amewo. Menye miaƒe yiwo alo aŋutrɔwoe he dziɖuɖu vɛ na mi o. Metsɔ anyigba si ŋu mieku kutri le o, kple du siwo mietso o, du siwo me miele fifia la na mi. Metsɔ waingblewo kple amitiwo na mi hena miaƒe nuɖuɖu, togbɔ be menye miawoe de woƒe agblewo hã. Eya ta mivɔ̃ Yehowa, eye misubɔe kple dzi blibo le nyateƒe me. Miɖe asi le mawu siwo mia tɔgbuiwo subɔ esime wonɔ Frat tɔsisi la godo le Egipte la ŋu. Misubɔ Yehowa ɖeɖe ko. Ke ne Yehowa subɔsubɔ medze mia ŋu o la, ekema mitia ame si miasubɔ la egbea. Ɖe miasubɔ mia tɔgbuiwo ƒe mawu siwo subɔ le Frat tɔsisi la godo loo, alo Amoritɔwo ƒe mawuwo le anyigba sia dzia? Ke nye kple nye aƒe ya, míasubɔ Yehowa. Ameawo ɖo ŋu be, míagblẽ Yehowa ɖi gbeɖe asubɔ mawu bubuwo o, elabena Yehowa, míaƒe Mawu la ɖe mía fofowo tso kluvinyenye me le Egipte nyigba dzi. Eyae nye Mawu si wɔ nukunu gãwo le Israelviwo ŋkume, esi míezɔ mɔ to gbedzi, eye wòɖe mí tso míaƒe futɔwo ƒe asi me,
esi mieto woƒe anyigbawo dzi. Yehowa enya Amoritɔwo kple dukɔ bubu siwo nɔ anyigba sia dzi. Míetia Yehowa, elabena eya ɖeɖe koe nye Mawu. Yosua ɖo ŋu na ameawo be, miate ŋu asubɔ Yehowa o, elabena Mawu le kɔkɔe, eye wòʋã ŋu. Matsɔ miaƒe aglãdzedze kple nu vɔ̃wo ake mi o. Ne miegblẽ Yehowa ɖi, eye miesubɔ Mawu bubuwo la, atso ɖe mia ŋu, eye wòatsrɔ̃ mi togbɔ be ekpɔ mia dzi ɣeyiɣi didi sia hã. Ameawo ɖo ŋu be, gbeɖe, Yehowa ko miasubɔ. Yosua yi dzi be, miawo ŋutɔ miese nu si miegblɔ. Mielɔ̃ be yewoasubɔ Yehowa? Woɖo ŋu nɛ be, mienye ɖasefowo. Yosua gblɔ be, enyo, ekema miɖe asi le mawu siwo katã le mia si fifia la ŋu, eye miaɖo to Aƒetɔ, Yehowa Israel ƒe Mawu la. Ameawo ɖo ŋu na Yosua be, míasubɔ, eye míaɖo to Yehowa míaƒe Mawu ko. Ale Yosua bla nu kpli wo gbe ma gbe le Sikem, eye wòtsɔ wo de nubabla mavɔ me kple Mawu. Yosua ŋlɔ ameawo ƒe ŋuɖoɖo ɖe Mawu ƒe segbalẽ la me, eye wòmli kpe gã aɖe da ɖe logoti si le Yehowa ƒe agbadɔ la gbɔ la te abe ŋkuɖodzinu ene. Eye Yosua gblɔ na ameawo katã be, kpe sia se nu siwo katã Yehowa gblɔ, eya ta anye ɖasefo, atsi tsitre ɖe mia ŋu, ne miewɔ Yehowa miaƒe Mawu la ƒe gbe dzi o. Woɖi Yosua kple Yosef ƒe ƒuwo ɖe ŋugbedodonyigba la dzi. Yosua ɖe asi le ameawo ŋu, eye ame sia ame yi eƒe anyigba dzi. Le ɣeyiɣi kpui aɖe megbe ko la, Nun vi Yosua ku. Exɔ ƒe 110. Woɖi ɖe ya ŋutɔ ƒe anyigba dzi le Timnat Sera, le Efraim ƒe tonyigba la dzi, le Gaas toawo ƒe anyiehe lɔƒo. Israel subɔ Yehowa le Yosua kple ametsitsi bubu siwo kpɔ nu wɔnuku siwo Yehowa wɔ na Israel teƒe la le woƒe agbenɔɣiwo. Woɖi Yosef ƒe ƒu siwo Israel tsɔ vɛ tso Egiptenyigba dzi la ɖe Sikem, le anyigba si Yakob ƒle le Hamor ƒe viwo si la dzi. Teƒe sia le anyigba si woma na Yosef ƒe viwo la me. Eleazar, Aron ƒe vi hã ku, eye woɖi ɖe Efraim ƒe tonyigba dzi le Gibea, du si wotsɔ na via Finehas la me.